Bon dia, bon bini un bia mas den e cas di Dios. Bo ta contento awe meinta? Nan mira man di tur esnan cu ta contento awe meinta. Ok. Nos ta ban alaba Dios den momentonan aki. Nos ta ban cuminsa cu e cantica number 12. Cu goso nos ta adora bo, Dios di gloria, Dios di amor, y manera flor nos curason ta duna bo bon bini. Cantica number 12. Nos prepara nos curasonnan pa asina nos por bay alaba nos Dios awe meinta. Nos tur huntu kantando. Ku goso nos ta adorá bo, Dios di gloria i amor. Manera flor nos kurason Ta duna bo bon bini. Kita nubia di pikanan, kita tur nos dudanan. Dunador di goso eternan, yena nos ku bo lus kla. Tur bo obranan, tur bo obranan ku goso. Ta refleha rayonan, angelnan ta rondona bo, semper di adorashon. Kampo grandi i serunan, llanura i laman, paranan i fuente i awa ta manda nos alegrá. Bo ta duna, bo ta duna i pordona, semper ta bendishoná. Bo ta fuente di tur goso, un laman di dushi pas. Bo e Tata, Cristo e ruman ku tin amor ta di bo. Siña nos pa stima otro, alsa nos na bo goso. Nos siguiente kantika ta bira O dia di deskanso, di goso, di lus. Frescura un y consuelo una nos ta yele den brasa di Jesus. Cantica tres ocho tres. Serka nos Tata Santu nos ta bin alabá. Anto nos ta kanta, Santu, Santu na e Dios eternal. Kantika tres, ocho, tres. Nos tur kantando. O dia di deskanso, Di goso i di lus, Freskura i konsuelo, Den brasa di Hesus. Ta na nos Tata Santu, Nos ta bin alabá, Kantando Santu, Santu, na e Dios eterno. Laga mi tene bu kanto porta, oh. Kontra tur tempestad. Bo hòfi preferido? Di tantu potestad. dia tantu dushi. Un dia tantu dushi, un dia di amor, un dia pa nos yega mas serka nos Señor. I grasianan ganando di e dia di Yahweh, i semper bai buskando di ta mas serka dje. Semper bai nos ta buska pa ta mas i mas serka nos Señor. Di bèrdat? Lanta para pa Kristu, sòldatnan di e krus. Kantika seis unu ocho. Kantika seis unu ocho. Nos tur cantando. Lanta para pa Cristo, soldanan di e cruz, alza e gran bandera, lo e no mester cai, Di victoria na otro, su pueblo lo e hiba, te ora tur a vence y Cristo es Asina mes, lanta para pa Cristo, Lanta para pa Cristo, trompetnan ta zona, dilanti n'e bataya, awor ku tin mester. Boso ku ta di Cristo, awor mes mester marcha, tumando awor kurashi i forsa. Ok, laga mi tira ku kanta, Lanta para pa Cristo. Usa su forsa so. Bo forsa lo faya bo. Asina mes. Ku Cristo su armadura i fas den orashonnan, kaminda e yama bo, nunka bo no ninga. Lanta para pa Cristo, konflikto lo kaba. Awe ta e bataya, viktoria pa mañan. Anto e vensedornan lo risibí korona, i ku nos Rei eterno na gloria lo reina. Kada vensedor lo risibí un korona i huntu ku Hesus nos lo reina den gloria. Ki bo ta bisa? Nos último kantika pa awe mente, Karganan ta keda Kalvario i Hesus ta serka nos. Kantika kuater shete seis. Kantika kuater shete seis. Karganan ta keda Kalvario i Hesus ta serka nos. Dianan ta yen di dolor, tristu t'e kurason. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Ban kant'é, Karganan. Karganan a keda Kalvario, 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 karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Benta bo karga. Benta bo karga pa Hesus, bo tristesa i temor. Ora di karganan ta keda. Karganan a. keda Calvario, Hesus ta serka nos. Kant'é. A keda. Hesus ta serka nos. E Salbador. E Salbador por mira tur lágrima i dolor. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Ban kant'é, karganan. Karganan a keda Kalvario, Kalvario, Kalvario. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Kant'é. Karganan a keda Kalvario, Kalvario, Kalvario. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Mi rumannan, nos ta den e presensia di Señor, anto tur e karganan unda tin ku keda? Kalvario, paso nos sa ku Hesus ta serka nos. Dios bendishoná bo meinta. Awe meinta mi ke duna un bon bini na kada un di nos ku ta presente akinan, ku nos a skohe di bin den e kas di Señor riba su dia santu pa nos por risibí e bendishonnan ku e tin prepará pa nos. Den momentunan aki mi ke invitá nos lanta para pa nos hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Nos ta yama bo danki, Señor, den manera ku bo a kuida nos durante anochi i ku bo a trese nos un biaha mas den bo kas santu. Señor Dios, nos ke pidi bo, Señor, pa bo por ta ku kada un di nos, Señor, ku ta presente akinan, Señor, ku bo papia na nos kurasonnan, Señor, pa nos por bira e hendenan ku abo ta deseá pa nos ta. Ta ku kada un ku ta na kaminda ainda, Señor, ku nan por yega pa nan tambe por wòrdu bendishoná ku e bendishonnan ku bo tin prepará pa kada un di nos riba bo dia santu. Keda ku nos, nos ta pidi i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Ke vida nos keda pará pa nos por bai kanta nos kantika. Mi rumannan, nos ta bai kanta e kantika 655. E ta bisa, Felis t'e kas unda Dios ta, unda tin amor ta reina, anto e deseo pa agradá Dios t'ei. Kantika 655. Nos tur cantando. Felis t'e cas unda Dios ta, unda ta reina amor, unda tur su deseo ta di agrada Señor. Felis e cas unda Jesus pa tur ta aprecia. Grandi, chikitu, uni tur su nomber ta alaba. Felis e cas unda oracion ta si stima. Dios su palabra t'e timon p'e barku ta guia. Señor laga nos tur awor di mes akuerdo ta. Uni nos tur den bo amor, di di bo pas gosa. Nos por sinta. Awe ta nos delaster dia di nos siman di hogar y famia. Anto ora como sabat school ta nos tambe a dicidi cu nos ta bay haci un parti di famia. Un kos mi ke bisa, mi ta pensa hopi be ora nos tende famia, nos ta pensa matrimonio, pareha kasá. Pero mi ke bisa nos kada un awe mainta ku nos tur ta parti di un famia. Nos tur ta un famia. Sea ku bo ta kasá òf nò, abo ku bo yunan ta forma un famia. Nos tur ta un famia. Ke men pa ora nos tende e parti aki nos no pensa manera esaki ta konta pa parehanan kasá pa den matrimonio so, pero pa nos kada un ku ta parti di un famia. E propósito di Dios pa ku famia ta felisitashon, felisidat, pa famianan ta felis, pa prokreashon i pa formashon pa bida eterno. E famia mester sirbi komo un ambiente di amor, instrukshon i sosten mutuo. Tambe e famia mester representá e karakter i e prinsipionan di Dios riba e tera aki. E famia ta diseñá pa siña i biba e evangelio. E famia mester reflehá E karakter di Dios, e mester reflehá Kristu, e mester reflehá e relashon ku Kristu tin ku e iglesia. Anto ora nos ta akinan ku nos ta komprondé kiko e famia ta nifiká òf kiko ta e propósito di Dios pa ku famia, anto nos aktua riba esaki, nos famianan lo ta bai ta bon. Pero, hopi be komo famia nos ta bibando di ami pa ami. Anto esei ta pone ku nos tin famianan dividí, anto lo bo ta haña frakaso den e famia. E famia ta destruí su mes. Bo ta haña ku no tin pas den e famia, no tin sosiego, no tin trankilidat, no tin amor. Anto e kami e famia ta na kaminda pa kai den ruina. Anto nos mester evitá esaki. Anto pa esaki mi a trese kuater punto ku mi ke kompartí ku rumannan pa nos por skohe awe meinta di wak unda mi famia ta pará. Anto ora mi wak unda mi famia ta pará mi por skohe ku lo mi bai hasi un diferensia. Ok, e promé punto ta kompromiso ku bida di famia. Kompromiso ku bida di famia. Nos kada un ta den un etapa di famia na e momentunan aki. Tin hende tin binti, anto esei awor ki ta di matrimonio, tin hende tin dies, binti, trinta aña den matrimonio, tin hende por tin unu, sinku. Aña den matrimonio, pero nos tur tin añosnan, behalve chikitonan, pero nos tur tin añosnan ku nos ta formando un parti di un famia. Awor, nos mester para ketu ku nos tin un kompromiso ku e famia. Anto den tur famia nos por tin problema, nos por tin malesa, nos por tin problema finansiero, nos por tin problema Konflikto entre otro problema individual, tur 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 famia tin un problema. Awor kiko nos ta hasi ku esaki? Nos mester tin un kompromiso ku e bida di familia. Anto mi ta bai resa esaki pasobra mi ta haña, mi por bisa den mes palabra, pero mi ta haña manera ku e ta skibí e ta hopi bunito. E ta bisa, Kiko kompromiso ta nifiká? Kompromiso ta nifiká e responsabilidat ku bo tin pa sigui padilanti ku bo famia den bon i den malu. Ke mende nos kada un tin un responsabilidat, no importá òf no importá, nos no mester ta ke ta parti di e famia ora kos ta bai bon so, pero nos mester ta ke ta parti di e famia ora kos no ta bayendo bon tampoko. Anto e ta sigui bisa, No ta palabra so, e ta wòrdu demostrá dor di akshonnan kompleto i spesífiko. Ora tin kompromiso, metanan di famia ta mas importante ku metanan personal. E éksito di tur miembro di famia ta mas balioso ku mi éksito personal. Hopi bia nos famianan ta dekayendo pasobra nos ta pone nos éksito dilanti di henter nos famia. Loke ami ke, loke ta kumbiní ami, esei ta bai. Pero pa nos por tin famianan eksitoso, nos mester tin kompromiso ku no ta ami ta konta, ta e famia ta konta. Anto djis un ehèmpel chikitu, un tata ta yega kas for di trabou, anto ainda e tin ku traha mas, e tin kos di hasi. Anto su yu ta bin serka dje, anto e yu ta bis'é, Tata por ban hunga ku mi? E tata por skohe, Ami tin trabou di hasi, ami ke bai kaba mi trabou, anto mi ta hasiendo e pa abo tin un mihó bida. Esei lo no hiba na un famia eksitoso, pasobra e tata no ta wakiendo tur e miembronan di e famia, pero e tata ta wak ami. E famia lo ta eksitoso si e tata ta disidí, Si mi yu, mi ta bin hunga ku bo un ratu. Anto e tata ta hunga ku e yu un ratu, anto despues e tata ta bisa e yu, Mi tin ku bai traha un tiki mas ke mendi te akinan tata por hunga ku bo. Esei lo hasi un diferensia ku e yu ta keda kontentu, e tata ta satisfecho pasobra el a supli e nesesidat di su yu i nan famia lo por ta un famia mas eksitoso. E di dos punto ta apresio pa otro. Apresio mester wòrdu bisá, apresio mester wòrdu mustrá tambe. Nos mester mustra òf nos mester bisa Nos kasánan ku nos ta stima nan. Nos mester trata nos òf i nos mester bisa nos esposo tambe ku nos ta stima nan. Nos mester mustra kariño na nos yunan. Anto esnan ku no ta kasá òf no tin yu, bo por hasi esei na un otro hende. Kòrda ku famia ta representá Dios riba e kara di tera aki. Ke men di, Mi mester mustra apresio na mi famia. Ora mi mustra apresio na mi famia, esei lo yuda mi ku ora mi bai pafó di di den mi famia, dor ku mi tin apresio, ku mi sa duna apresio, mi lo duna apresio na e hendenan ku ta rondó di mi. Anto nan lo bisa, Hende aki ta straño, e hende aki Nunka no ta zundrando, nunka no ta papiando malu ku mi, semper e ta bisando mi un kos bon. Anto e ora ei nos ta hasi nos lus bria, ku pasobra nos ta yu di Dios, nos ta diferente. Ora mi topa bo, mi por bisa bo un kos ku laga bo sinti bo bon, ku bo ta anhelá di ta manera ami ta i sabi di unda mi alegria i mi kontentura ta bin. Ok, awe mainta mi ke duna nos un huiswerk. Nos ta bai praktik'é akinan, anto despues nos ta bai praktik'é na kas. Nos tin mag di lanta, anto nos ta bai bisa un palabra di apresio na algun hendenan. Ke mende nos por lanta, nos ta pensa manera, e hermana ei mi ta gusta di e manera ku e hermana ta atendé ku su yunan. Anto nos ta bai, anto nos por bisa esei. Nos ta komprendé? Nos tin mag di bai bisa un palabra di apresio na un òf mas hende. Nos no ta apresiá otro rumannan? Nos tur ta sintá. Angelo ta. Ok, mi ta mi ta mira karanan alegre. Anto mi ta kere ku nos kada un Mi ta kere ku nos kada un ta sinti nos apresiá e meinta. Promé nos no ker a lanta, anto awor e tempu no ta yega nos. Nos por sigui duna apresio despues di misa. Nan ta skuchando mi mes. Bo rumannan, nos ta bai sigui awor aki ku e mission story. Awe ta historia ku ta tuma lugá na Afrika, Zambia, e Hospital di Milager. Un di e proyektonan di e 13 sabat di aña aki ta konstruí un kushina i un washok pa un hospital na Chitanda, Lumamba, na Zambia, Afrika. Maute ta konkluí ku e ta mira e hospital adventista na Chitanda, Lumanda, manera un kolekshon di historia di milager. Maute ta un señora, ta un dòkter di mucha i dirigente di iglesia adventista na Zamba. E ta lider di departamento di salú na asosiashon na nort di Zambia. El a bisa ku solamente pa grasia di Dios e hospital ta eksistí i ta funshonando. Chitanda Lumanda ta e hefe di e tribu na parti zuid na Zambia ku a duna 10.000 hèktar di tereno na e parti nort di Zambia pa konstruí e hospital. Maute a keda strañá ora nan a aserká iglesia adventista ku e plan pa konstruí e hospital. Paso e hefe di e tribu di Chitanda Lumanda a entregá e proyekto aki promé na un organisashon kristian ku ta yuda i duna donashon personal i algun empresa pa konstruí proyektonan pa drecha e infrastruktura di e pais na Zambia. E plan tabata pa konstruí un hospital i ser entregá na gobièrnu di Zamba. Pero nan a kambia nan plan i aserká iglesia adventista ku e siguiente propuesta. Pa boso por e hospital aki ora e ta kla pa yuda e komunidat ku nan salú i físika spiritual, meskos ku boso ta hasi na e hospital na Maumi, na Zuid Zambia. P'esei, pa nan por e hospital i e tereno rònt di hospital tabatin kondishon mará na e oferta. Nan mester a habri nan mester a habri i laga e hospital funshoná den di un aña pa yuda e komunidat den e zona ei. Sin ningun mas donashon èkstra di parti Chitanda Lumamba. Den e zona kaminda e hospital ta situá, ta biba algun agrikultornan ku ta kosechá pa nan mes, nan no ta stabil finansieramente. Promé ku e inougurashon di hospital, e iglesia adventista a instalá algun pos di awa rondó di e tereno. Nan a koba i pone pipanan i drecha e tera. E presidente di Zambia, ku tabata un adventista di 7 dia, a usa su propio sèn pa duna i drecha e proyekto rondó di e hospital. Pa grasia di Dios, e hefe di estado di nort di Zamba a mustra su interes pa yuda i duna un granito di su mes sèn pa yuda reformá i sigui e apertura di e hospital. El a duna un man pa den funshonamentu di e hospital. Na òktober 2023 e seremonia a tuma lugá. E presidente di Zamba, Zambia, Hakamide Hichilema, a primintí e gobièrnu di Zambia Nort ku e lo finansiá tambe un generator i un kas mortoria. E generator ta pasó kada bes koriente ta bai den e zona ei, ta pió ku esun di nos Kòrsou tambe awendia. Debí ku tin skarsedat di awa pa generá koriente, tin hopi sekura, mester di hopi kos, nan mester di awa pa hasi hopi kos rondó di nan. E generator a yega sinku luna despues i e kas mortuoria tabata den proseso pa ser konstruí. E hospital ya tabata un faro di speransa pa e komunidat. Ku e amor di Dios den nan ser, nan tabata kapas na ofresé e servisio médiko i e atenshon na e komunidat. Promé ku e hospital nobo habri, e úniko hospital ku tabata funshoná tabata keda 90 kilometer na nort di Zambia. Un ambulans so tabata tin pa transportá E hende malu anto riba poko kaminda malu i kibrá. Hopi tabata muri promé ku nan yega hospital. Pa grasia di Dios e hospital nobo ta funshoná. I pa grasia di Dios Maute ta keda ku fe ku nan lo keda kla ku e kushina i e washok pa sirbi e komunidat i asina por kushiná i duna kuminda. E kushina ta sirbi no solamente pa hende malu, pero tambe pa nan famia. Si un por kome, tur por kome, manera nos grandinan tabata bisa ántes. Na Afrika, ora un hende ta malu den bario, henter e pueblo ta yuda pa apoyá otro, union ta hasi forsa. Tin kompashon ku otro. Laga nos karakter ta reflehá Kristu. Laga nos ta un famia. Esei tabata e mensahe di Maubi, p'esei laga nos duna kada bes nos ofrenda di 13 saba na e mishon ei, eifó por kristalisá i realisá. Duna ku amor, rumannan, i spera riba bo bendishon ku Dios lo duna bo. Kisas bo a risibié kaba, bo no sa mes. Amèn. Ta gradeci Lilian pa e mission story. Nos di tres punto pa nos por tin famianan exitoso ta comunicacion. Antes na enan famianan tabata ta sinta come hunto, nan tabata ta pasa tempo hunto, nan tabata ta haci spelnan hunto. Pero awoki, hopi bia e famianan djawoki no tin tempu pa sinta huntu kome ku otro. No tin tempu pa gewoon djis sinta papia ku otro. Nos tin un, mi sa ki mi yam'é, un instrument, un distrakshon ku ta nos telefon, ku esei a bira e opheto ku mihó nos ta komuniká kuné. Anto hasiendo esaki nos ta trese gran daño na nos famianan. Nos mester realisá ku pa tin un famia eksitoso e instrument di mas grandi òf un di e instrumentnan di mas grandi ta komunikashon. Awor ta importante pa nos siña skucha pa nos por komprondé kiko e persona ta bisando. Anto ta di mesun banda ta ta importante pa nos siña papia tambe. Un kos ku nos mester para ketu na dje tambe ta ku hende hòmber ta komuniká diferente for di hende muhé. Ta duna un ehèmpel. Si e hende hòmber bai serka su kasá anto e bis'é, Mi amigunan invitá mi pa bai hunga dominó, anto mi ta bai hunga dominó un ratu kuné. E kasá ta bis'é, Ta bo mester sa. Kiko e hende ta pensa? Mi kasá a bisa mi sí. Pero e muhé eigelijk ta bisando no. Ora un hende muhé bisa ta bo mester sa, bo mester para ketu i pensa, tin un kos ei tras nan. Si e kier a bisa bo sí, lo el a bisa bo sí. Anto, kon kon nos por haña sa esakinan? Ta ora nos ta sinta huntu. I komuniká. Ora nos ta sinta huntu i papia. Anto ora bo ta konosé bo kasá òf bo esposo òf bo ta konosé bo ruman òf bo ta konosé e e persona. Ora nos ta komuniká ku otro, bo ta haña sabi kiko ta e kos ku e persona ta bisando bo realmente, tin bia ku e no bisa esaki ku palabra. Pero di otro un banda tambe, Nos komo hende muhénan tambe mester por siña òf pensa ku no ta tur be e hende ta kapta loke nos ke bisa indirektamente. Anto ku nos mester por bisa loke nos ta pensa i sinti direktamente tambe. Kon nos por mehorá nos komunikashon? Nos por mehorá nos komunikashon ora nos ta tuma tempu i pasa tempu ku otro. Por ta awor ku nos tin hopi aña kasá, nos tin hopi tempu den un famia, anto nos ta pensa manera, Oke, mi ke drecha mi komunikashon den mi famia, kon mi por hasi esei? Nos por wak djis papelnan chikit chikitu anto skibi palabranan riba dje. So buska riba internet, evita bai riba e telefon mas tantu ku ta posibel si, pero nos por buska palabranan anto nos ta skibi nan. Anto nos ta bin huntu anto nos ta kue e palabranan anto nos por disidí politica. Ke abo ta pensa di politica? Anto nos por papia over dje kos. Anto e no mester ta temanan. Kon mi bisa difícil, ke abo ta pensa over di un kos simpel, anto pa nos por papia. Anto asina nos por siña komuniká bèk òf sigui komuniká ku otro. Dikon komunikashon ta asina importante? Paso kada hende tin nesesidat. Tur hende tin nesesidat. Anto, ora nos ta papiando ku otro, mi ta haña sa kiko ta bo nesesidat, anto abo ta haña sa kiko ta mi nesesidat. Anto, sabiendo kiko ta bo nesesidat òf kiko ta otro su nesesidat, nos por supli e nesesidat aki. Ora nos ta komunikando ku otro, Nos ta haña solushon pa nos pa problemanan. Ke men di si tin un problema nos ta papiando anto nos por solushoná e problema. No ku tin un problema anto ami no ta papia anto abo no ta papia, e problema ta keda. E problema no ta wòrdu solushoná outomátikamente. Simplemente e por hasi e kos mas èra. Anto dor ku bo no ta papiando ku mi, bo no ta supliendo mi nesesidat, e peliger ta ku mi por bai buska otro kaminda pa e hende papia ku mi i supli mi nesesidat. Anto esaki tin be e ta konta riba tur rango. Si nos no duna nos yunan e e kaminda pa nan sa ku nos por ku nan por komuniká ku nos, ku nos ta skucha nan, anto ku nos por atendé nan nesesidat, nan ta bai buska orea otro kaminda. Anto hopi bia e e orea ta seka un tiner òf un hóben ku òf un hende ku ta den e mesun etapa kuné ku lo no por yud'é ku un solushon ku e tin mester. Ke mende laga nos komuniká entre nos komo famia, anto esei lo ta un benefisio pa nos famia mes. Anto e delaster punto ta kultivá bida spiritual. Dios ta esun ku a krea a famia. Ke mendi Dios sabi tur loke un famia tin mester. Ora nos tin difikultatnan den nos famia, e kaminda ku nos mester bai ta serka Dios. Dios por drecha kada situashon den nos famia. No tin un kos ku Dios no por drecha. Anto kisas tin be e no ta drech'é manera nos ke, Pero Dios lo drech'é na e mihó manera. Mi ta kòrda poko di mi no ta kòrda ta ken a bisa e kos aki, enton mi tabata sabi pero mi ta gust'é masha tantu. E ta bisa, si nos por mira henter e pantaya, nos lo, kual Dios ta mira, nos lo a skohe di bai den e direkshon ku Dios ke pa nos bai. Dios ta mira henter e pantaya, Dios ta mira tur kos. Anto Dios stima nos mas ku nos ta stima nos mes. Ke men di, si mi tin un problema den mi hogar, den mi famia, Mi tin ku bai serka esun ku a kre'é, mi tin ku bai serka esun ku ta stima mi asina tantu ku e ke lo mehor pa mi, mi tin ku bai serka esun ku por duna mi e mehor solushon. Anto nos por resa pa Dios kambia mi kasá i Dios kambia mi mi yu, anto Dios por hasi esei. Dios ke hasi loke ta mehor. Pero tin be nos orashon mester ta tambe, Dios kambia ami. Pa kambiando ami lo mi por duna e mehor na mi famia. P'esei awe meinta mi ke konkluí bisando ku Dios ke pa nos tin famianan viktorioso, glorioso, famianan felis. Anto nos mester kòrda ku esaki ta importante, paso ora e mundu ei fogu wak nos famianan, Nan ta mira e refleho di Dios. Ke mende si nos tin un famia, si nos famianan semper ta pleitá, semper ta desanimá i deskurashá, anto nos ta bai afó. Anto t'esei nos ta mustra nos no ta hasi atraktivo pa e hendenan bin akinan. Ke men ku Dios por yuda nos ku awe nos analisá unda nos famia ta pará. Nos por hasi esaki huntu, nos por hasi esaki individual, pero nos analisá unda nos famia ta pará i skohe, Mi ke pa mi famia ta diferente, mi ke pa mi famia ta reflehá Señor. Anto nos por bai pone na práktika E partinan ku mi a bisa ku ta kompromiso di bida ku bo famia, ke men bo ta komprometé pa mi ku mi famia den bon i den malu. Bisa otro palabranan di apresio, mustra otro palabranan di apresio, komunikashon, anto kultivá un bida spiritual. Ku Dios por bendishoná nos manera nos ta bai skohe di ta famianan ku Señor ta deseá pa nos ta. Ok, pa nos por bai den nos lèsnan di Sabat Skol, mi ke invitá no e maestronan lanta para pa nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. O bon Dios, nos ta yama bo danki, Señor, na un manera ku bo a papia un biaha mas ku nos, Señor. I nos ta yama bo danki tambe, Señor, na e manera ku bo a papia ku nos durante di henter siman pa ku bo lès. Señor, yuda nos, Señor, ku nos por saka e lèsnan ku abo tin pa ku nos den e lès di Sabat Skol i ku nos por bai ku e maestronan por kompartí e lès huntu ku nos tur i ku nos por komprondé kiko bo ke bisando nos. Keda ku nos, mi ta pidi resa i gradisí den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Mi ta agradecé maestronan con nan por a comparti e lesnan y mi ke invita nos lanta para pa nos por termina nos Sabaschool con palabra di oracion. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Nos yama bo danki, Señor, na e manera ku bo a bai ku nos durante di e lès. Yuda nos, Señor, ku durante henter siman, Señor, nos kada un por studia nos lès, Señor, asina nos por sabi kiko abo ke siña nos ku e lès. Yuda nos, Señor, ku e Siman ku ta bai bini asina ku ta bai bini Señor ku nos por pasa den e lès atrobe anto nos por bin kompartí e lès unu ku otro. Keda ku nos kada un mi ta resa i gradisí den nòmber di Hesus. Amen. Rumannan bon dia y feliz Sabat. Rumannan bon dia y feliz Sabat. Les ta dushi no. Les ta mustra nos con misericordia cuanto amor Dios tin pa hende, cuanto Dios ta stima nos y e ta dispuesto pa pordona nos. Nos cu ta pertenece na e famia di Dios. Nos sabi ku nos ta pertenesé na e famia di Dios, e gran famia di Dios? Mi ke mira man di tur esnan ku ta bisa, Mi ta pertenesé na e famia di Dios. Mi ta pertenesé na e famia di Dios. Bisa bo mes, Mi ta pertenesé na e gran famia di Dios. Nos ta hasi programanan di famia, nos ta pone infasis riba famianan personal, karnal, pero e famia berdadero, e famia grandi, e famia ku lo bai selebrá en grandi ta e famia di Dios. Nos ta wòrdu konsiderá komo e famianan. I si bo no sa, ku bo no ke kere esaki, mi ta bai les'é pa bo sa. E ta bisa, Pasobra, òf laga mi hasi un pregunta, di ki manera nos ta bira e famia di Dios òf nos tur ta bira komo famianan di Dios, ku nos ta wòrdu pertenesé na e famia di Dios? Di ki manera? Mi sa mi algun maneranan. Kiko ta hasi ku nos ta famia di otro i famia di Dios? Dor di e kerensia, dor di loke bo ta kere. Apseptá Hesus, kiko mas? Boutismo i proklam'é ku palabra, kiko mas? Kiko mas ta hasi nos? Òf hasié mas kla pa mi. Ora bo bira su yu, kon bo ta bira su yu? Kon bo ta bira yu di Dios? Kiko ta hasi nos ruman di otro? Anto e ruman no ta un ta un bisamentu ruman dis pa ruman. E ta ruman ril tòg? Òf nos ta yama otro ruman dis pasobra nos ta huntu, anto nos ta yama otro ruman. Ki ta hasi nos ruman? Ora bo boutisá, ki ta pasa ku bo? Kon bo ta hasi bira yu di Dios ora bo boutisá? Ki ta pasa ku bo? Ki ta pasa ku bo? Ora bo bo haña un ruman, dor el a nase for di mesun mama ku mesun tata, e ta bira bo ruman karnal. Tòg, si e nase parti mama so, ta dor di bo mama, si e nase parti tata, ta dor di bo tata. Awo, dor di boutismo, kon e ta nase? Kon, kon, kon? Bo a tende, bo a tende, bo a tende awo si? Kiko ta hasié nos? E Spiritu Santu! E Spiritu Santu ta hasi nos ruman di otro, e ta hasi nos yunan di Dios. E ta hasi ku bo ta forma parti di e famia di Dios. E ta bisa den Romanonan ocho dieskuater, Pasobra tur esunnan ku wòrdu guiá dor di e spiritu di Dios, esakinan ta yunan di Dios. Pasobra boso no a risibí un spiritu ku ta hasi boso esklabo di temor atrobe, ma boso a risibí un spiritu di Adoptashon komo yunan di Dios pa medio di kual nos ta sklama Abba Batata. E Spiritu mes ta duna testimonio huntu ku e Spiritu ku nos ta yunan di Dios. I komo yunan di Dios ku nos ta pertenesé na e famia di Dios, kiko ta pasa ku e famia di Dios aki? E famia karnal, ora un pareha drenta den matrimonio, nan ta duna nan un buki, nan ta bisa nan bai yena e buki. Awor nos komo famia di Dios, kiko nos tin ku hasi? Ku nos ta forma. Nos ta forma e famia di Dios, e famia di Dios aki, kiko Dios ta stòp di haña su yunan? No? Ke ta hasi? Dios kier haña tur su yunan, tur ser bibiente ku tin riba es mundu aki, ta yunan di Dios òf tin e oportunidat di bira yunan di Dios, di pertenesé na e famia di Dios, i nos ku ta yunan kaba mester hasi kiko? Bai i buska nan. Esei Dios ke. E famia aki no ta stòp di krese. Dios ta habri oportunidat hanchu pa medio di abo ku ami pa bai seka nan pa nan tambe forma parti di e gran famia di Dios, pasobra pronto lo yega n'e dia ku nos lo haña un bistí blanku i sinta na e mesa nos tambe i kome huntu ku Señor. Bo ke pa e dia aki yega pronto, mi ruman? Awèl, bai i buska otronan. E sèlnan tin tareanan pa nan hasi. Bai bo sèl, puntra bo lider kita e tarea, kita e kos ku nos tin ku hasi pa huntu nos ban buska otronan. Bo mi rumannan, Dios bendishoná nos kada unu ku ta forma parti di e gran famia, e famia di Dios. Awe meinta nos tei pa vota e membersia di Sharmlyn Martina Linchi ku ta pidi su membersia for iglesias di Iglesia di Montaña pa Iglesia E Oasis na Hulanda. Esaki ta di dos lesamentu i nos ta bai den votashon tambe. Awe meinta, manera nos sekretario a bisa, siman pasá nos tabata tin e promé e promé lesamentu i awe meinta nos tin e di dos lesamentu. Awe meinta nos tin e di dos lesamentu. Tin apoyo, nos tur sa ta kenda linchi, mi ta kere nos tur sa ta kenda linchi. Tin un ruman hopi dinámiko, un ruman ku stima Señor. Tin apoyo awe meinta pa e prome lesan p'e di dos lesamentu? Oke, tur ku ta na fabor p'e ruman aki su miembresia di Iglesia di Montaña pa Iglesia di Oasis aya na Hulanda? Oke, no tin kontra. Manera m'a mira tur man bai ariba, mi ta kere no tin kontra. Bon Dios lo bendishoná su iglesia. Rumannan bon dia, rumannan su atenshon pa nos anunsionan. Nos ke partisipá ku djasabra diestres di sèptèmber. Di sinkor pa shetor, Club di Aventurero y Padvinder ta continua y djadomingo dieskuater di september 2025 lo no tin Club di Aventurero y Padvinder. Mi rumannan, Celebracion Mundial 75 Aniversario Clubnan Padvinder Ceremonia Investidura. E lo ta djasabra 20 di september 2025 di nuebor pa mitar di Unu, aki na Iglesia Montaña, ta pidi tur ku tin uniform di aventurero, padvinder, master guide i hubentut pa por bisti esaki. Despues di e servisio aki rumannan manera nos a bin ta partisipá lo tin klupnan di uniformá lo keda atras te dos or, lo tin un almuerso. Kontribushon pa miembronan di klup uniformá lo ta dies florin karibense i kontribushon pa miembronan di iglesia ku ke partisipá ta 12 sinkuenta. Mi rumannan, awe ta último dia pa inskripshon i pago. Serka Tashandra Critchlow, ku ta serka. Natasha. E mesun ku ainda no a inskribí tin e oportunidat ku e por inskribí. Konekshon Bíbliko na Nivel di DCU, temporada 2024, 2025, lo tin partisipashon di aventurero Padvinder, Hubentut Adventista for di Boneiru, Aruba i Kòrsou. Esaki lo tuma lugá 27 di sèptèmber, ta di kuator pa shetor. Esaki ta e flyer, mi rumannan, nos a kompartí e flyer den Groeps app di iglesia, den e grupo di anunsio, ke men tur hende por pone atenshon i buska tur info ku nan tin mester den e groeps app aki. Tambe mi rumannan relashoná ku 75 aña Padvinder lo ta bai tin un aktividat sosial na SDI. Esaki lo ta mitar i shete pa diesunor. Tambe e flyer a wòrdu kompartí ku lo ta 20 di sèptèmber. Enkuentro Hubenil 13 edishon, esaki lo tuma lugá na Weekendhuis Lagun, e ta dia 10, 11 i 12 di òktober. E kosto ta 75 florin, e data di 16 pa 30 aña, e ultimatum pa pago ta 28 di sèptèmber. Mi rumannan, nos ke animá rumannan pa un tremendo programa di salú ku ta titulá Kuidando Salú Mental di Nos Hogar. Esaki lo sosodé dia 16 di sèptèmber via di Zoom, kuartu pasá di ocho pa kuartu pa nuebe. Tambe mi rumannan nos a kompartí e informashon aki ku tur nos rumannan. Nos ke rekordá rumannan na e ofrenda di gratitut, esaki ta tur dia un florin, si bo no tin bo kaita ainda bo por pidi bo kaita serka nos sekretaria i laga nos rumannan den unidat ban depositá kada dia un florin pa asina nos por tin duna Dios nos gradisimentu. Nos tin un partisipashon mas. Rumannan tur bon dia, felis sabat. Nos tin un anunsio sumamente importante pa kada miembro di e Hunta di Iglesia di Montaña pa despues di e servisio nos keda un ratu pa nos por atendé un ku otro ku ta sumamente importante. Bo presensia ta indispensabel pa ku e reunion despues di e servisio. Masha masha danki. Un felis Sabat i alabes un bon bini na kada un di nos famianan uní den Kristu Hesus. Bon bini rumannan, un tin un mihó lugá ku nos por a skohe di kongregá awe mehinta komo famia den kas di Señor. Dios bendishoná nos kada un grandamente. Den mesun rosea mi ke laga boso tur sa, i mi tambe sa, ku nos diesmo i ofrenda tambe ta un kaloroso bon biní serka Dios, pasobra Dios a bisa, Tur kos ta di mi. I awe mente nos ta invitá nos diákononan pa pasa i rekogé loke Dios a prepará pa su obra. Laga nos duna generosamente ku un kurason yen di amor pa e kousa di Dios. So, Dios a bisa, Lo mi abri bentananan di shelu i derama bendishon riba kada un di nos ku nos no tin lugá pa kontené nan. Pues anto, rumannan, laga nos partisipá generosamente dunando Dios loke ta pertenesé na dje. Dios bendishoná nos. Dor Mundia Liwali for di Zambia ta konta di un muhé ku a skucha atentamente miéntras su pastor ta prediká di Dios su instrukshonnan di diesmo i ofrenda. E pastor su mensahe a lanta algu profundo den su kurason. El a realisá ku pa añanan e no a debolbé diesmo i duna ofrenda. Tòg, biba di loke ta sobra di su salario modesto tabata mustra imposibel. El a konsolá su mes pensando, Dios ta komprondé mi situashon. Siguiente sabat, e mesun pastor a prediká atrobe, e biaha aki di Juan dos, sinku. Hesus su mama a bisa e kriánan, Hasi loke e bisa boso. E palabranan a resoná den e muhé su mente henter siman. Kualke kos ku e bisa bo, hasié. E no por a stòp e pensamentu ei. Eventualmente el a puntra su mes, Mi ta skucha di mi dosente, dietista i dòkter. Si mi ta sigui loke sernan humano bisa, dikon mi ta duda pa obedesé Dios? Ku konvikshon el a hasi orashon pidiendo Dios pa pordoná su inkredulidat i yud'é tuma un desishon firme. Ora el a kuminsá debolbé diesmo i duna su ofrenda di promesa, el a deskubrí ku Dios su bendishonnan ta muchu mas di loke e a duna. Su úniko arepentimentu? Ku el a warda asina largu pa obedesé. Segun ku nos ta sigui e guiansa di Hesus i debolbé nos diesmo i ofrenda di promesa, laga nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Bon dia rumannan. Ne momentonan aki nos ta ban pasa pa nos sekshon di regalo. Nos tur ta gusta regalo, tòg? Ok, e ta bai ta di e siguiente manera. Mi ta hasi pregunta, rumannan ta esun ku sa e kontesta, ta lanta i duna mi e kontesta korekto pa e por risibí e regalo. E ta duidelik? Sí? Bon. Pa kuminsá, nos tin un regalito chikitu pa un bishita. Nan ta bishita nos pa promé biaha awe tòg? Dus no hay nada. Sí? Nos tin un regalito pa bosnan. Sí. Sinti boso mes na kas serka nos. Nos ta sigui pa e siguiente preguntanan. Djarason pastor a papia di Pastor ta tin énfasis riba un palabra. Nos ta kòrda kiko e énfasis tabata djarason? Algu den famia. No? Niun ta kòrda? Saman lanta para. Niun hende no ta kòrda? Unidat. Danki. Danki. Unidat den famia tabata énfasis di djarason. Siguiente pregunta. Pastor a bisa, Sin e anker ta imposibel keda ankrá. Awor kiko tabata e anker ku pastor tabata ke men? Rumannan, nos no ta kòrda ki pastor a papia djarason? Aha, awor ken a lanta? Mi mira, mi a tende, pero mi mira e hende ku a bisa. Hopi bon! Fe tabata e anker, fe i konfiansa tabata e anker ku pastor a papia di dje. Awor, pastor a menshoná kiko tabata e título, e tema di awe meinta. Tin un hende ku ta kòrda kiko ta e título di awe meinta? Juist, e famia ku ta kla pa bida eterno. Danki, hermana. Mi kier a gradisí kada unu ku a partisipá den e parti di regalo. Rumannan tur a tira rumannan su petishonnan di orashon kaba. Awor ta e momentu di orashon. Tur hende a tira nan petishonnan. Awe mehinta mi kier a pidi un hende pa hasi orashon den e rei aki, un hende aki, un hende den e rei aki anto un hende den e otro rei. Nos ta bai resa spesifiko pa famianan di iglesia. Esei mi ke pa bo resa spesífiko pa e famianan di iglesia awe mehinta. Si niun hende no hisa man den niun di reina, mi mes ta bai pidi un hende. Un hende aki banda? Niun hende no ke hisa man aki banda? Nos ta pidi. Hermana Bea ta bai hasi orashon den e rei aki. Hermana Bea ta e promé ku ta hasi orashon den e siguiente rei aki. Mi ta pidi Hermana Norina pa hasi orashon pa mi den e siguiente rei aki. Mi ta pidi Hermana Frances. Anto den nos último rei, niun hende no ke hasi orashon aki banda aki? Mi ta pidi Sherry pa hasi orashon pa mi. Mi ta bini ku e mic. Laga nos lanta para rumannan, ku asina nos lo ban hasi e orashon spesífiko pa e famianan di iglesia. Nos ta bai kanta nos kantika di orashon, O skucha, Señor, mi orashon. Nos tur kantando, O skucha, Señor. O skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon, Den mainta tende mi bos. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo. Lo mi spera riba bo, Señor. Bia mas mi rumannan, for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, bendishoná sea bo santu nòmber, Señor, awor i pa semper. Nos ta gradisí bo aki na tera e proteshon bo ta tin ku nos durante henter e siman. Ku nos a bin huntu komo famianan huntu kaminda nos por kanta huntu, kaminda nos por resa huntu i ku nos por bai shelu tambe huntu. Señor Dios por yuda nos kada dia. Pasobra bo a bisa unda dos òf tres reuní den bo nòmber, lo bo ta meimei di nos. Ku e konfiansa aki nos a yega serka bo pa nos pidi bo hasi pa nos den nos bida loke nos mes no por hasi pa nos mes. Salba nos den bo Reino ora bo buska salba nan. Ku nos kada unu ku a bira mei ta paña un parti den Señor su Reino. Señor su pas i su bendicion por keda riba nos kada un awor i pa semper, den nomber santu i dushi di Jesus. Amen. Bondadoso Tata Yehova, humildemente nos ta sak nos kabes bo dilanti pa na promé logá pidi bo pordon pa nos mes fayonan. Señor Yehova nos Dios, nos ke keda kana bo tras manera e karnénan di mas mansu, pasobra bo a bisa nos ku kaminda dos òf mas reuní den bo nòmber, einan bo ta. Señor, nos ta pidi bo n'e momento aki pa e famia di iglesia aki, pa nos ta uní, Pa nos no ta fake. Pasobra Bo a bisa nos, Union ta hasi forsa. Yuda nos pa nos kada un ta uní ku otro. Yuda nos pa nos trata otro ku kariño, ku e amor, pasobra e kualidat di mas haltu ku Bo a pone riba e kara dje tera aki ta e amor. Señor, yuda nos pa nos yega einan. No laga nos sea terko, no laga nos wanta, laga nos kuminda otro ku un kurason habrí, ku un kurason humilde. Señor, nos ta gradisí Bo p'e famia di e iglesia aki un bia mas, Señor, i nos ta keda, nos ta keda focus riba Hesus. Pasobra Hesus ta e mediador di nos. Nos ta yama bo danki, esta dushi, esta bon di ta ruman i ta biba huntu den union. Abba Father, Bo ta digno di adora. Nos ta adora Bo, Señor, pa ken Bo ta. Nos ta halsa bo nomber santu pa semper. Nos ta pidi bo, Señor, pa e famia di Iglesia, pa bo hiba nos na bo palabra tur dia di nobo, Señor, pasobra bo palabra ta e berdad. Bo palabra ta santifica nos. Den bo palabra nos tin tur cos, pasobra tur bo promesanan, tur bo plan di salbacion, Tur kos bo tin pa nos mester sa i biba ta den bo palabra. Yuda nos pa nos ta fuerte, Señor, pa bo palabra den nos mente, den nos kurason, pa nos bibe manera Kristu, pa nos ta biba e ehempel ku e ta mustra nos. Yuda nos, o mi Señor, tur dia di nobo pa nos ta bo pueblo fuerte di balente. Ku ta mustra Señor nos ta di bo. Yuda nos Señor pa nos ta fuerte mas fuerte tur dia di nobo. Nos ta depende di bo pasobra nos bo ta nos tata. Nos mester di bo. Yuda e famia Señor pa semper depende riba bo palabra pasobra bo palabra ta e berdad. Den e precioso nomber di Cristo Jesus. Amen. O Señor nos bon Dios, nos ta gradeci Bo pa e mahinta aki, Señor, cu nos tur por tei cu otro como famia, Tata Santu. Tur esnan cu no por tei como famia, Señor, abo sa e motibu, Señor, pero laga, Señor, cu nan no ta faya cu Bo, cu nan ta busca Bo, Señor Jesus. Pasobra como famia, Señor, nos mester ta uni pa nos por sigui den Bo Palabra, Tata. Tata laga ku abo ta e fuente, Señor, ku ta guia nos bida, Señor. Ku, Señor Hesus, ku logo nos siña otro, Señor Hesus, pa laga nos mantene man di otro, Tata Santu. Pa tur esnan komo famia, Señor, por uni, Señor Hesus. Pa esnan ku tin desunion den famia, Señor, laga abo trese e union pa medio di bo palabra, Señor. Kaminda, Señor Hesus, ku nos ta falta, Señor Hesus, duna nos e forsa pa nos por krese i lanta bèk, Señor. Señor, skucha nos orashon, Señor. Pa asina, Señor Hesus, nos por keda ku e union, Señor, komo famia, Tata. Laga nos ban sera di kurason, Señor, pa nos por mira pa nos famianan, Señor. Esnan ku no ta di sanger, Señor Hesus, kòrda ku nan tambe ta famia, pasobra Huntu, Señor Hesus, nos ta sigui padilanti, Tata. Bendishoná nos e mahinta aki i e resto di e dia, Señor Hesus. Laga nos keda den Bo Palabra i sigui Bo dilanti, Señor, den nomber di Cristo Hesus. Amen. Ami lo bai terminá ku un orashon chikitu tambe, rumannan. Tata Santu, awe meinta Bo ta mira kada un di e famianan di Iglesia di Montaña pará Bo dilanti. Esunnan ku ta na kas tambe òf na otro iglesia, abo ta mira nan, Bo sabi unda nan kada un ta. Señor, nos ta pidi Bo pa Bo bendishoná kada un di e famianan aki. Nos tabata tin un tremendo siman, Señor. Nos ta sigur ku kada un aña lokual ku nan tin mester, Señor. Pasobra Abo a zòrg pa esaki tambe, Señor. Señor, laga ku nan, kada un di e famianan aki por ta un bendishon pa kada un di e otro famianan i ku asina nan tambe por hala pega serka Bo. Señor sigui bendiciona nos cada un, nos ta pidi bo y gradici bo den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Salmo 139, 23 i 24. Nos tur huntu ta bai ripitié. Nos tur. Skrudriñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Amèn. Mi rumannan, komo famia nos ta bini huntu komo rumannan pa nos por alabá e nòmber di Dios solamente. Kiko ta bisa? Alab'Ele! Kantika dos, kuater, nuebe. Hesus bendito Redentor. Awe meinta nos ta ban kanta di su maravioso amor huntu ku e angelnan nos ta ban halsa su nòmber ador'Ele, anto huntu nos ta honra nòmber santu di nos Señor. Bo ta kla pa alaba Dios awe meinta? Bo ta kla pa alaba Dios awe meinta? Amèn. Nos tur kantando alab'Ele. Alab'Ele, Hesus bendito Redentor, Canta tera su maravioso amor. Adorele, angelnan santu den gloria. Honra nomber santu di nos Señor. Meskos ku un pastor. Meskos ku un pastor. E ta cuida su yunan den su brasa, nan e ta A nos tur ban carga cant'é nan. Alabele, alabele, conta tur di su grandeza. Alabele, den canto. Ban alab'é un bia mas. Alabele, Hesus bendito Redentor. Pa nos falta el a sufri dolor. E ta roca, e ta roca di nos eterno speransa. Ban adorele. Adorele, Hesus crucifica. Bo ke apreci'e aumenta? Apreci'e, e tin tur nos tristesa. Amor grandi, anchu pro. Laga mi tira bo cante coro, alabe cante. Asina mes, ban sigui alab'Ele. Alab'Ele, Hesus bendito Rey. Shelu Santu. Shelu Santu. Canta su gran loor. Hesus Señor. Ta manda semper y semper. Coronele, nos Mi rumannan, pronto e ta bini. E ta bini den mundu viktorioso. Ku gran gloria e ta poder. Laga nos tur ban kant'é, Alab'Ele. Alab'Ele, konta tur di su grandesa. Alab'Ele, den kanto. Ki dushi ta ora ku nos ta alabá Dios den kanto, di bèrdat? Nos siguiente kantika ta kantika 525, 5, 20. Ki bon Salbador ta Hesus nos Señor! El a salba nos di e morto, e di dos morto, ku awe huntu den nos famianan nos por alabá su nòmber. Kiko bo ta bisa? Kantika 5, 20. Nos tur kantando. Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor, ki grandi su amor ta pa mi. Oh si mi alma el a libra. Mi alma el a libra di grandi horor i grandi t'e goso di. Ban cant'é, Mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. El a kita for di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Ki bon Salbador. Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor, mi karga tur el a. Oh, e ta mantené mi ku su amor. E ta mantené mi ku su Mi forsa ta bin di dje. Forsa ta bin di dje. Ban kant'é, Mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el. Ok, laga mi tende bo kanta i kada momento kant'é. Kada momento mi bendishon i risibí su bendición. Semper kuné. I semper kuné mi tin komunion pa mustra e mi gratitud. Ban kant'é, Mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Oh si, di morto. Di morto el a Ora den gloria mi aseptá. I ora den gloria mi aseptá. Pa topa ku mi Salbador. Su gran salbashon. Su gran salbashon tur mi kanto lo ta. Di tur su bondat i amor. Mi alma el a salba. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. Oh, el a kita for di mi. El a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. El a libra nos di e morto eterno. Ta bèrdat? Ta p'esei awe mainta nos por alabá su nòmber. Na momentunan aki mi ke invitá bo lanta para. Nos ta ban kanta nos himno tema. Nos ta kòrda nos himno tema ku nos a bin ta kanta e kuater dianan aki. E tema, e título ta bisa, Te ariba, te ariba. Nos ta kòrda ke ta bisa, Ami i mi kas nos lo sirbi Señor. cantando. Nos ta bini hunto, como un famia nos ta tene man hunto. Pa nos duna alabansa na Dios. Cu a manda su Yiu. Rumannan como un famia, como un famia. Nos ta scohe pa sirbi'E pa semper. Y nos sa cu nada mas ta importa. Ta nos decision. Den adversidad, Den adversidad, manteniendo nos fe, nos lo keda uni, ora Cristo bin, ami y mi cas. Nos lo sirbi Señor. P'esey, rumannan, scohe bo mes, ken lo bo sirbi? Scohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba, bo scohe pa Dios, ami y mi cas, nos lo sirbi Señor. Cu Jesus den famia, feliz ta nos cas. Cu Jesus den famia, feliz ta nos cas, feliz ta nos cas, Feliz ta nos cas. Cu Jesus den famia, feliz ta nos cas, feliz ta. P'esey, scohe bo mes. Scohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba, bo scohe pa Dios, ami y mi cas, nos lo sirbi. Ban canta un biaha mas cu Jesus den famia, mi kier tende bo canta. Cant'e. Jesus den famia, feliz ta nos cas, feliz ta nos cas, feliz ta nos cas. Jesus den famia, Feliz ta nos cas, feliz ta nos Rumannan, scohe bo mes. Scohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba, bo scohe pa Dios, ami y mi cas, nos lo sirbi, ami y mi cas, nos lo sirbi, ami y mi cas, nos lo sirbi, Señor, Señor, Señor. Nos ta bay un momento aki pa nos versiculo di meditacion. Nos versiculo di awe mainta, nos ta hañ'e den Malakias 4, versiculo 5 y 6. Malakias 4, versiculo 5 y 6. E ta bisa, mira, mi ta bay manda profeta Elias cerca boso, prome cu binida di e dia grandi y teribel di Señor. Y e lo restaura curason di e tatanan pa nan yiunan, y curason di e yiunan pa nan tatanan, pa mi no bin y afligi e tera cu maldicion. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo pa bo. Nos tur cantando. Prepara mi pa mi ta un santuario puro y santo Pa bo, cu gradicimento, lo mi ta un santuario. Esnan ku por, ba na rudia pa nos por hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba na shelu, bo nòmber sea santifiká i glorifiká awor i pa semper. Señor, nos ta bin bo dilanti den momento di kulto divino aki, Señor, pa bo por habri nos kurason, laga bo Spiritu Santu pasa, Señor, i prepara nos kurason pa e mensahe ku ta bai bini, Señor, ku lo wòrdu tresé pa e presidente, nos presidente di asosiashon. Señor, abo a papia kuné, abo a kompañ'é di tur e anochinan i awe tambe, Señor. Abo prepara nos kurason, asina kada palabra ku e trese, por kai den un tera, Señor, ku por pa nos por bai i kompartié ku otronan tambe. Señor, ta ku e diesmo i ofrenda i laga ku e por yega kaminda mester yega, Señor, i hasi loke ku abo tin pa e wòrdu hasi kuné, Señor. Danki pa nos, danki pa kompañá nos den e programa, Señor. Sigui ta ku nos, den nomber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Rumannan, nos a bin ta skucha pastor durante henter e siman aki for di djasabra, djadumingu i tambe djarason. I awe nos tin e privilegio pa skuch'é un bia mas akinan na Iglesia di Montaña huntu ku nos. I tambe mi kier a duna un bon biní na su esposa ku tambe ta akompañ'é durante henter e siman. Pues no a keda nos nada mas i nada ménos pa nos sinta i skucha na nos presidente Pastor Ramirez Jansen. Kuantu di nos ta kontentu? Bisa su manda bo, Mi ta felis den Kristu. Bis'é, Mi ta felis den Kristu. Wak ta pone smile riba e kara si p'e mira ku bo ta felis, ha? Ta bisa so bo ta bisa, bo ta mene. Ki dushi ta, rumannan, ta un privilegio ku nos por haña pa ta den kas di Dios. I nos ta konkluí awe, rumannan, nos dianan di énfasis ku nos a kuminsá. Sabat siman pasá nos a kuminsá ku e énfasis riba famia. I awe, rumannan, pa grasia di Dios nos ta konkluí. Ku e goso den nos kurason pa ban bib'é awor. Rumannan kòrda bon, despues di dianan manera esaki, shelu ta den espektativa. Shelu ta kurioso, angelnan ta kurioso pa sa kiko nos ta bai hasi ku e informashonnan ku Dios a duna nos durante e kuater dianan aki. Kei? Ke mende, rumannan, pasobra nos por bisa nos no sa. Awor nos ta bisa nos tin ku rekonosé ku nos sa. Awor ta dos kos, òf orguyo ta bai stroba nos, Pa nos pone na práktika òf nos ta praktiká humildat ku ta simplemente skohe pa hasi manera Hesus. Amèn? Ke mi ruman Reinaldo sta awe i despues di awe ora nos ta sera ku e tema, mi ta garantisá bo ku shelu ta bai ta entusiasmá pa wak unda nos ta pará i si di bèrdat ta simplemente nos ta bin skucha solamente dentro di esaki sa i djaya òf nos ta bin akinan ku e deseo di por komprondé Dios. Anto permiti ku Dios por yuda nos alkansá, rumannan, e determinashon pa nos por ta kla pa bida eterna. Laga mi hasi un pregunta pa mi hasi orashon. Kuantu di nos rumannan ta kere ku nos ta kla pa bida eterna? Oke, nan mi bai di nobo. Ruman, kuantu di nos ta sinti ku nos ta kla pa bida eterna? Mi mira bo man. Oke? Oke. Kuantu, danki. Kuantu di nos ta kere ku nos ta kla? Nan mi mira esei. Hermano Carbon, Dios no ta traha ku sintimentu, ha. Dios ta traha ku fe. Si bo a tende, bo sa, i si bo sa, bo por aktu'é. Abo ta disidí ku bo ta hasié sí òf nò, pero bo no por bisa bo no sa. Kibera, si bo ta kere bo tin bida eterna, i ruman, bo tin bisa, un kos ku abo ta bai hasi, un kos ku bo ta simplemente un kos ku bo ta aseptá. Pero si Dios ta regalá nos bida eterna, pakiko ning'é? Se ta, tin bia nos ta pensa ku ta nos ta bai hasi, ku nos ta hasi nada, rumannan. Ta Dios ta bai hasi e kos. El a yama bo pa e ofresé bo e regalo di mas grandi, e don di mas presioso riba tera, kual ta bida eterna. Amen? Tur rumannan, mi ta kere ku nos tin ku biba. Paso, ban pone esaki aki. Si awe bo no ta kere ku bo ta kla, gaña mi ku ayera bo si bo ta kere. Ke men si Hesus a bin ayera bo ta afó. Awor ke bin mañao. Sa mira? Ke mi hermano, nos tin ku biba manera un hende bisa no, bo tin ku biba manera awe ta e ultimo dia, anke bo ta plania pa sinkuenta aña, pero bo ta biba manera awe ta e ultimo, dikon so mañan ta di bo, bo no sa ku bo ta bira mañan. Key? Ke mi rumannan, ban para ke ta oe meinta, nos ta konkluí e siman sumamente importante aki, i mi ke invitá bo na e momento aki nos baha nos kabes, Eterno Señor, nos ta kla. Danki pa trese nos riba e Sabat aki, Señor. Danki pa prepará nos kurason. I awor ku nos ta bai alimentá, Señor, ku e kuminda spiritual, nos ke pidi, Señor, permití ku e Spiritu Santu por ta esun ku ta bai hasi uso di mi komo instrumento, pa e por papia di tal manera, Señor, ku kada persona, for di esun di mas yòn te na esun di edat mas avansá den e lugar aki, por logra komprondé Señor su Palabra, diserní esaki, i determiná ku nan lo permití e Spiritu di Dios hasi nan kla pa bida eterna. Di manera, Señor, ku si nos no haña oportunidat atrobe, manera nos haña durante e kuater dianan aki, e kuater dianan aki tabata sufisiente pa nos por ta kla komo famia pa bida eterna. Danki pa ta nos Dios, keda ku nos, nos ta bida esaki den nòmber di Hesus. Amèn. Rumannan, no ta nada straño. Ban ku mi den Malakias. Ban ku mi den Malakias. Nos bai lesa tur e seis versíkulonan. Dikon mi ta bai Malakias ku bo rumannan? Pasobra asina ki, nos mester komprendé rumannan, asina ki e Tèstamènt Bieu ta sera. Ke men e seis versíkulonan aki ta e último seis versíkulonan di Tèstamènt Bieu. Oké? Tèstamènt Bieu rumannan a karga kasi bo bisa 39 buki, Tèstamènt Nobo a karga 27. Loke mi ke bisa bo ta rumannan, ku Dios ta sera Tèstamènt Bieu di e forma ei. Despues rumannan ku Dios ser'é, despues di Malakia, rumannan Dios ta bai tuma un espasio di kuatershen aña. Imaginá bo! Kuatershen aña, rumannan, Dios ta tuma bai den silensio, Dios no ta papia nada mas. Despues di kuatershen añ, Dios ta yama Juan Bautista atrobe pa prepará e kaminda pa Hesus, rumannan. Komprondé dikon Dios a terminá Tèstamènt Bieu asina aki. Ban les'é pa nos por kapt'el. Wak un Tèstamènt Bieu ta sera, rumannan. Pasobra mira, Dios bisando, mira, e dia ta bin i lo kima manera fòrnu. I tur e hendenan arogante i kada hasidó di maldat lo ta bagas. I e dia ku mi bini, perdon, e dia lo ta, e dia ku ta bin lo sende nan na kandela, e Señor di ehérsitonan ta bisa, asina ku ni nan rais ni nan rama lo no keda. Pero pa boso ku ta teme mi nòmber, e lo e solo di hustisia lo sali ku kuramentu den su alanan, i boso lo sali i bula rònt manera bisénan for di stal. Versíkulo tres, I boso lo trapa riba e malbadonan, pasobra nan lo ta shinishi bou di boso pia, boso planta di pia, Riba e dia ku mi a mi ta prepará, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Ta wak ta bisa versíkulo klave, rumannan. Kòrda! Kòrda e lei di Moises, mi sirbidó, e statutonan, e ordenansanan ku mi ta ordené òf ku mi a ordené na Horèb pa henter Israel. Sinku mira, mi ta bai manda profeta Elías serka boso promé ku e benida di e dia grandi i teribel di Señor, i e lo restorá kurasonnan di e tatanan pa nan yunan, i kurason di e yunan pa nan tatanan, pa mi no bin i afriká e tera ku maldat, ku maldishon. Rumannan, Dios ta bisando nos algu sumamente interesante akinan. E manera ku Dios a sera, skucha bon ruman, e manera ku Dios a sera Tèstamènt Bieu i habiel e bèk rumannan. Promé mensahe di Juan tabata ta, Arepentí boso! Dikon rumannan? Nos ta kòrda e palabra? Arepentí boso, pasobra e Reino di Dios ta serka. Ora Hesus, ruman, ku ta esun primintí ku a bini pa salba hende, pa salba mundu, rumannan, Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Nos ta kòrda kual tabata e promé mensahe di Hesus? Arepentí boso, pasobra e Reino di Dios a yega. Ke Juan di e ta bin, Hesus ora el a yega ruman e di, e Reino di Dios a yega. Ke mi apresiadonan ta bon pa nos komprondé ku si nos ke ta kla pa e Reino di Dios rumannan, nos mester permití e Spiritu di Dios, amigunan, rumannan stimá, famia, nos tin ku permití e Spiritu di Dios forma nos, kaba di hasi e trabou ku el a kuminsá. Anto ta bon pa nos komprendé, apresiado rumannan, ku sin ta manera nos ta, sin ta manera nos ta aki, rumannan, ta loke Spiritu Santu ke pa nos komprendé. Ku ruman, ku ora misa kaba ku nos bai kas, ruman, tin un tarea ku e Spiritu Santu tin ku terminá. Ojalá nos por kapta loke Dios ke splika nos awe meinta i ku nos por realisá den humildat, rumannan. Pasobra e hende, rumannan, e ser humano su gran problema ta ku e ta tèrko, rumannan. E ta tèrko i algun bia, rumannan, nos ta pretendé ku nos sa mas tantu ku Dios. Pero, rumannan, Dios ta simplemente karga ku nos, pasobra atrobe, rumannan, no bibia e hende simplemente mester komprendé, rumannan, ku ta bida el a haña i ora ku bida ta kaba, rumannan, ta Dios so por duna bida bèk. Amèn. Si ta bon pa nos komprendé, ruman, ku loke Dios ke splika nos hoy mainta ta ku si bo a sinta kaminda bo ta aki, bo mester ta kla pa bida eterno. Si mi por drumi mainta, ken tin un ai di iglesia, ruman, kisas mi ta haña algun man. Ken tin dos aña, mi ta haña algun man. Pero, ruman, mi tin sigur e mayoria sintá den iglesia ki tin mas ku sinku aña. Mas ku sinku aña. Si despues di sinku aña ainda bo no ta kla pa bida eterna, bisa mi kuantu aña mas Dios tin ku duna bo pa bo ta kla pa bida eterna. Si salbashon ta awe, manera Beibel ta bisa, awe ta dia di salbashon, awe ta tempu agradabel, awe Dios ke salba bo. Bisa moe minta, konvensé moe minta kuantu aña mas Dios tin ku duna bo huntu ku e sinku ku bo tin kaba ei. Tiene ku tin mai tres bia sinku, òf sinku bia sinku, ainda no ta kla. Rumannan, kuantu aña mas bo ke pa Dios duna bo pa bo laga piká i skohe pa bai bida eterno? Esei problema ta piká tin nos wantá, ruman, ta nada otro. Piká separa hende for di Dios, i piká ta separando hende for di Dios, rumannan, i piká lo separá hende for di Dios. Piká no ta bai kaba, rumannan. Ora Hesus bin, lo e eliminá piká pa semper. Amèn? Pero loke Hesus ke hasi awe, rumannan, durante e kuater dianan ku nos ta papia kaba, loke Hesus ke hasi ku nos komo famia, Hesus ke liberá bo na promé lugá, rumannan, for di e pago di piká. Ruman, Dios ke liberá nos for di e pago di piká. I pago di piká ta morto, rumannan. Ke Hesus ke liberá nos for di e pago di piká. Tambe Hesus ke liberá nos, liberá nos rumannan for di e poder di piká. Ruman, e poder di piká ta sklabitut. Kuantu ta hendenan ku ta bon bisti kòl ku dasha, pero nan ta esklabo di piká. Diabel ta areta ari nan mira nan kara pasa. Bo ta mira un esklabo di mi bai. Bo ta mira tur koi? Nada, bashi bashi, kabes bashi bashi, nan sa nada di Dios. Ei ta loke mi ke mi ta pone es. Anto rumannan, finalmente, ora Hesus bini, lo e liberá nos for di e presensia di piká, ruman. Pasobra ruman, piká ta wòrdu eliminá pa semper, i nunka mas piká no ta bai bini den historia, ruman. Ruman, komprendé e kòke no ta bai ripití atrobe. Maske kuantu e hende stima piká awe, e tin ku skohe na final, òf e ta keda ku e piká, òf e ta odia e piká ei, apresiá bida eterna i permití Hesus salb'el pa semper. Amèn? Pero ta nos eskoho, ruman. Kòrda bo, ruman, e kòke no ta bai outomátis. Nos mester komprendé esaki. San Juan diesshete tres Beibel ta bisa nos hafi kabes. Ruman, San Juan diesshete tres Beibel, Hesus a bisa bon kla den su ultimo orashon, esaki tabata e orashon, Hesus a bisa, I esaki ta bida eterna, ku nan konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Hesukristu kende bo a manda. Rumannan, bo no por biba pa semper sin konosé Hesus. Amèn? Kuantu di nos ta kere kere? Mira bo man. Kuantu di nos ta kere ser, rumannan? Ku no biba pa semper sin konosé Hesus. Dios bendishoná bo. Ruman, tin e ta kere tòg ku nan por biba pa semper separá di Dios, separá di Hesus. Hesus a bisa, Haña bida eterna òf alkansá bida eterna ta konosé e Dios berdadero i konosé e ku Dios a manda. Amèn? Mira, si bo no konosé Hesus, bo no por biba pa semper. Na unda bo ta biba pa semper? Bisa mi, na unda? Na ka parti di universo? Ken ta hiba bo? Hesus di, E ta e kaminda, E ta e bèrdat i E ta e bida. Si bo no ke Hesus, fine, bo no ke Hesus. Pero gaña mi na un di ora bo ta biba na bida eterna. Ken ta hiba bo? Ken ta mustra bo? Anto ruman, ta esei ta kere ta loke nos mester komprendé awe minta òf awe mèrdia, praktikamente kaba, ku rumannan, Dios ta dunando nos oportunidat. Dios ta duna e hende oportunidat. Pero rumannan, atrobe piká ta hasi nos rebelde, piká ta hasi nos tèrko, i a rumannan, nos sa ku tin hende ta bringa kontra Dios te ora kisas e último momentu yega. Ora ku dòkter bis'é ku ya, mi no ta kere por bai muchu dia mas, papia ku famianan, splika famianan, nos ta kere ta tres luna, nos ta kere 90 dia, shen dia, whatever ruman, e ora ei sí mi ke Dios ruman. E ora ei sí mi ke ta fiel. No pasobra mi ta stima Dios, pasobra mi tin miedu di muri. E ora si mi ke tur Spiritu Santu, si ta kuater di nan mi tur kuater. Pasobra mi ta a dòkter a bisa mi, Dios a bisa mi ratu, mi yu si bo ninga Hesus, bo ta morto na bida. Pero no, ora dòkter bisa mi mi tin muri, e ora e kohe komba, e ora ta dren dor, ah, ta muri mi tin muri, so dòkter bisa mi. Anto ke bo kuantu dia Dios tin bisa bo kaba? Pero Dios su palabra ta konta, pasobra Dios ta gaña, ta gaña, wega ta hasi, joke ta. Dòkter si ta bisa mi kon real. Ruman tin ta warda dia dòkter bisa nan òf tin un aksidente rumannan. Te ora praktikamente algu ku e no por kontrolá pasa, e ora Dios ta importante ruman. Sin tal manera bo ta bai minda Dios ta bisa bo, mi yu, si bo no aseptá Kristu bo ta bai pèrdí pa semper. Amèn. Amèn rumannan. Klaro ku Dios traha ku duele ruman. Dios traha ku hustisia. Nos ta kòrda esaki, rumannan. E hóben a kore bisa ku Hesus. El a kai na rodia, manera Markos ta bisa. El a puntra Hesus un pregunta, e pregunta di mas grandi ku un ser humano por hasi riba kara di tera. E hóben aki a siendo riku, pero teniendo un bashí den su bida, ku tur posishon el a kore bisa ku Hesus. El di ku Hesus, Kiko mi tin ku hasi pa mi alkansá òf heredá bida eterno? Ruman, un hóben, hóben riku, ku sèn, ku posishon, ku oportunidat, ku tur kos a su alkanse, pero e ta tin un bashí den su bida ku ni maske kiko el a purba, e bashí no a yena. I mi ta garantisa awe mi ainda sintá mi dilanti lo tin hendenan ku e mesun problema ei, ku un bashí ku nan ta purba yen'el ku tur kos ku nan por haña, tur loke ta material, tur loke nan ta mira, tur loke nan ta tende, pero kada bia di nobo nan lanta, e kos ta bolbe bisa nan, Nos ta bashí ainda. Pasobra ruman, amigu, apresiado famia, kiko bo usa si bo no permiti Kristu drenta? Bo ta muri bashí i lo bo muri infelis. Amen. Pasobra loke ku bo falta no ta kos, no ta material, no ta hende, loke bo falta ta Kristu Hesus. Dios a krea bo pa E komplementá bo. Amen. Ke men di mas kiko bo usa, anto ku ta ku nan temporal pió. Ruman, Dios ke duna bo algu eterno, den kaso aki ku ta Hesus, E ke ofresé bo Hesus. Anto ora bo tin Hesus separá, tur otro kos nan ei ruman ta bira nulo, nan nan simplemente nan ta bira sero. Bo nan ta konta mas, bo ta hasi nan komo uso. Ruman, si nan ta pa nan bo ta biba, bo tende? Buska hende pa mata, buska hende pa destruí, pasobra nan ta mishi ku bo ku nan. Troba diabel ta hortando bo bida i bo no ta notando. Pasobra atrobe bo no tin falta informashon. Ke mende e hobennan ke bira rumannan e di ku Hesus kibi di guarda su Hesus a bisa warda e mandamentunan. Ruman si bo no warda e mandamentunan bo no por alkansa bida eterna. Ora bo a splika kinan pa bo salba bo no mester warda mandamentu bo tin un kere den Hesus. Pero bo haña bida eterna si bo mester mester warda mandamentu di komo si bo tin un pastor di wisio. Anto bo na wisio ta seta bo e ora pone bo dilanti. E lei di Dios ora pone bo dilanti lo basa riba e lei di Dios ku bo bida ruman simplemente so ta e lei so ta denomina kita pika no tin nada otro e ora ei Dios ta bin wak ora ruman si bo tin Cristo logicamente Jesus a bisa tata berdad el a horta pero pordone of mi a pordone pa mi sangre precioso amen tata el a fornica gran fornicador e tata pero tata el a pidi mi pordon y mi a pordone pa mi sangre precioso tata el a adora Dios falso berdad nos no dinga esei ta su bida prome. Pero el a bin serka mi, ku el a konosé mi, ku el a komprendé salbashon, el a skohe pa pidi pordon, anto mi a pordon'é, Tata. Amèn. Pa mi sanger bisa, Señor, gran wardadó i kibradó di sabat, e tabata warda djadumingu, e tabata spata e sabat, trase tur kos, pero el a bin serka mi, Hesus, Señor, el a aseptá mi, el a pidi pordon, el a stòp di kibra sabat, i el a kuminsá ward'é bou di guia di Spiritu Santu. Amèn. Irma, si ta bai ta wisio, nada otro, pasobra wisio bai deal ku piká, ruman. Anto un manera so nos tin pa konosé piká ta dor di e mandamentunan, ruman. Un tin otro manera di konosé piká, ruman, no tin niun piká pafó di e dies mandamentunan. Ta basta. No por ta eksistí. Pasobra dies mandamentu so ta denominá kiko ta bon, kiko ta malu, ruman. Den e kaso aki ta piká, kiko ta hustisia. Oke? Ke rumannan, inkluyendo e sabat, ta bon pa nos komprendé, rumannan. Awor ruman, dikon? Dikon e sabat ta importante? Pasobra e sabat, rumannan, ku mi ta kudisha awe no ta sa fásil, a ménos si mi aktu'é. Pero mi ruman, mi por hasi hopi kos ku kudishi sin bo nota ku mi ta kudishi. So mi por skondé. Oke, mi por gaña mi ankor, ruman, mi por gaña ku mi mente, bo no ta sa, ruman, pero warda sabat ta diferente, ruman. Warda sabat ta un kos bo tin ku hasi, ruman. Bo por keda ka warda sabat mental asina aki, mi ta warda sabat, no, no ta bai, ruman. Aa, ta funshoná asina. Bo a komprendé? Ke men e kos ta, anto esei ta loke Dios ke pa hende komprendé. Anto nos mester por komprendé esei, rumannan, pasobra atrobe te hopi bia ta bira piedra di tropieso, ruman, pa hopi di nos. Oke. Ruman, e definishon di un famia felis awor. Un famia felis, un famia ku ta bai alkansá bida eterna, un famia kla. Pasobra, ruman, den momento ku bo famia bo yega akinan, bo ta kla. Kla pa bida eterna, rumannan. Tu ban wak e, ruman, un famia kristian, den kaso aki, kla pa bida eterna, òf kla pa shelu, rumannan, palabra kristian wèri, rumannan, no, wak skucha bon, no ta e famia ku ta pretendé ke no tin problema, no, ruman, te kuenta loke Dios ta bisando nos. E famia ki tin problema, pasobra ta biba den un mundu di problema, den un bario di problema, den un mundu, riba Kòrsou di problema, lógikamente, ruman, esei ta loke e ta pretendé. Loke ta konfirmá, rumannan, ku el a siña serka Hesus enfrentá su problemanan den nòmber di Dios. Amèn. Pero laga nos hinka na nos kabes ku mi ta bai bringa pa mi tin un famia sin problema pasobra bo ta bira loko i esma bo ta muri di problema. Loke Dios ke pa nos komprende ruman e sentido real. En echo ta ku Hesus a bisa, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i ami lo duna bo deskanso, ami lo duna bo sosiegu. Ke men pa nos komprendé, rumannan? Hesus a bisa, Esun ku skucha mi palabra i pon'é na práktika, Hesus di mi ta kompar'é ku e hende ku a traha su kas, funda su famia riba un baranka. E baranka ta Kristu Hesus. Amèn? I esun ku a tende Hesus i no hasié, Hesus di mi ta kompar'é komo e persona ku simplemente a traha su kas riba santu. Ta kasi bo santu, rumannan? Ora ku e problemanan bini, difikultat, problemanan di bida batié, ruman, e kas riba e baranka ta para firme, pero esun riba santu, ruman, ta disparsé. Pasobra, ruman, atrobe Hesus ke pa nos realisá ku e echo ku nos ta formá riba dje, rumannan, e ta responsabel pa nos famia. Amèn? Salmo 127, un, rumannan. Si Dios no forma e famia, en bano esnan ku ta purba form'é ta purba, rumannan. So trempan of lat e ta kibra tog. Amo tende di bisa si pastor, pero pastor, ya ami tin 60 aña kasá kaba. 60 aña kasá, anto mi ta bayendo pa 65, alabá sea Señor. Pero bo sa kon nan ta logra esei? E hòmber tra su ket pafó e kurá, pafó den kas, aden kurá. Anto e ta pasa pone kuminda p'e, pone su korant p'e, laba su pañanan, nan ta topa mes, ta èp nan ta bai èp hondo. E bienestar di nos sosiedat ta depende di nos barionan, e bienestar di nos barionan ta depende rumannan riba nos hogarnan, e bienestar di nos hogarnan ta depende riba e palabra di Dios. Awor rumannan pa bo komprende loke mi ta splika pa bo be ariba, be dje bo be ariba awor, rumannan si nos hogarnan ta malu, si nos no ta studia e palabra di Dios, si nos no konosé Dios, rumannan e koi ta bai afektá nos sosiedat. Bèrdat o bèrdat? Awor tur hende ke pa sosiedat kambia, pero no hende ke kambia nan hogar. Hallo, koe ta bai awor? No tur hende ke, durante tur dia tin kritika riba sosiedat. Ruman, kada hende den sosiedat ta sali fe un kas, fe un famia. Ta Adam ku Eva so Dios a krea nan, un fe tera, un fe repchi. Niun mas! Tur ta biba fe un famia, ruman. Bo yega den piskala, rumannan, den prizòn, e personanan di mas kruel tin un mama ku un tata. Amen? Sa bo ta di akuerdo ku mi? Pero tur tin un mama ku un tata, tin un hende, dos hende a sòru pa nan bini na mundu. Ruman, no, niun hende no a baha un fi den shelu, kai fi den nubia esaki. No, tur a nase. Anto mi tin sigur, e, e, e hòmber kruel ku ta mata hende, ku ta burdugu, ku ta tur tipo koi, e nase asina, ruman. El a nase un baby dushi ku nan yaye, duti, duti, ta dushi, nan ta. Ruman, awoki, bo ke mira nin pintá, pero ta asina el a kuminsá asi. Pasobra ta tin palabra di Dios. Pasobra nos no bisa nos nada. Nos ta siña nos yu no atende ku Beibel, pasobra Beibel ta hasi bo loko. Konosé mayornan ku ta bisa, No atende ku Beibel, mi yu, pasobra Beibel ta hasi bo loko. Awor beo a kuantu loko di resto si nunka mete ku Beibel. Nunka nan lesa Beibel, nan ta yená di resto, ruman. Anto algun di nos ta kere kon aki tambe. Dikon si nos ta kere ku Dios asina malu, asina un Dios asina abusador, asina burdugu, ku nos ke hui mas leu posibel for di Dios. Ruman, Danki Dios ku nos ta bibu, amen. Rosea di bida ta bin solamente fe Dios. Bo sa di kon bo pulmon ta ta funshoná? Pasobra Dios ta permitié. Bo sa di kon bo kurason ta bati? Pasobra Dios ta permitié. Un ta abo, ta Dios, amen. Pero hende awendia un manera of otro diabel a logra pa gaña nos generashon di tal manera ku e hendenan kuminsá for di mucha tin bia tin ansiano. Ochenta i 85 tin bergwensa di su Creador, ruman. Gewoon bergwensa. Ora bo ta di kon tin bergwensa? Ya, mi mes a permiti, mi gusta, no, mi gusta ku nan no. Ta keda leu. Ruman, ta escrito loke diabel ke. Mas leu bo keda, mas mion. Dios ta yama bo bin. Diabel bisa bo keda. Keda serka mi. Tuma e na e desishon ta. Ke berdad nos sosiedat mester depende riba nos hogarnan, rumannan. Nos hogarnan mester depende riba e palabra di Dios, ruman. No tin otro manera. Si nos para keto awor, rumannan, ora nos Dios yama bo, ruman, ta pa esaki. Ruman, Dios ta kuminsá den bo bida un proseso di nasementu spiritual, ok, un formashon. Ke men no ta un koko ta bai un, dos, tres, no, ta un proseso e ta, ruman. E loke men ta kuminsá ku un nasementu. Ruman, nos tambe, pa mi por hasi sesenta aña, sesenta i piko aña, ruman, pa mi por hasié, mi mester hasi un aña, rumannan, òf no? Amèn? Tin hende ke den salta, kuminsá na sinku. Dor nos tur a kuminsá na un. Ta bèrdat, ruman? Nos tin esei en komun. Tur hende sinta aki den bo por tin sinkuenta, bo por tin ochenta, bo por tin doshen, bo mester a kuminsá na un. Anto ruman esei ta hasi ku nos tur ta igual. Kema ruman den e proseso di Dios menko si bo ke dre bira un hòmber madurá un muher madurá spiritualmente bo tin ku kuminsá na nasementu di nobo. Amen. Ruman si un dia bo ke biba pa semper bo mester determiná ku bo ta permití e Spiritu Santu guia bo na un nasementu spiritual. Si bo no nase di nobo, kual ta e nasementu spiritual ruman bo no por wòrdu formá, bo no por krese, bo no por desaroyá te pa bo yega na madurez spiritual ruman. Ke mi problema ta sigui skonde kore wi. Komprondé e trayektoria, komprondé e proseso ruman. Ku si bo no nase, bo no por krese. I si bo no krese, bo no por desaroyá, si bo desaroyá, bo no por madurá, i si bo no ta madurá, bo no por biba den shelu, bo no por. Pero tin e ta keda kere ku nan ta wi boutismo, keda skonde, pero nan ke bai shelu, ka shelu bo ta bai? Mi sabi, kuai nan? Si abo bo bai manera bo ta hasi asi nada, bo no kere tur e tin derecho di bai manera si asi nada ruman. Pero e no ta happen, e no ta sosode rumannan, e no, bo no ta yega einan. Pero loke bo mester komprende apresiadonan, ku loke Dios ta hasiendo ta bisando nos, kontando nos, splikando nos kiko nos tin ku hasi si un dia nos ke biba pa semper. Amen? Ruman, bo, nos no por bai shelu manera nos ta. Kere mi, nos no por bai shelu manera nos ta, ruman. Ami ta, mi ta, si nos bai shelu manera nos ta, ruman, mi ta garantisa bo di mas tantu ku nos por keda un ora. Un ora, ruman. Kere mi, pasobra nos tin hopi ku a regla ku otro, ha. No, nos no hay chance di regla nan aki bou, ruman, kere mi, bo a mira? Ruman, kere mi, ha. Ta un ora nos a dura riba nan. E kos ta kuminsá ya banda den huki, ruman, bin abou. Pedro, nan ta papia ku Pedro, di Pedro bai nan kuminsá grita para ke a pasa ruman? Nan Pedro, nan nan ta puntra Pedro ke koko el a skibi. Ku Pedro manda nan pordoná, laga bai. Ruman, nan ta kla p'e koi. Ruman, ta ki bo ku tin mustra Dios ku bo ta kla p'e, amen. Ruman, si e ta difísil pa bo ainda, pasobra bo no ta interesá den shelu. Rumannan, atrobe, nos problema ta nos orguyo, rumannan. Bo por bira rondó dje ko, pero nos problema ta orguyo. Nada otro. So tin e ta orguyoso? Ku nan ta orguyoso. Tin e ta orguyoso, ku nan no ta orguyoso. Anto ruman tin hende ta humildemente orguyoso. Ke mi apresiado te koe ta nos problema. Por parker, parker bo orguyo un dia for e kas, bo ta mira kon dushe bo bida ta bai ta. Un dia! Kere mi ruman. Maske mi sa ku tin hende ta yega na yega na bira bek mi sa no mi por ser koki no ba mi ta buska e bek mi mester dje koki pa mi bedei un par di hende. Rumannan wak ke bon e palabra di Dios rumannan den e kurason ta kere i konfia ruman e ta guia nos na arepentimiento i kombershon no tin otro manera rumannan e ami mester muri. Si ami no muri, rumannan, ta bira difísil pa e Spiritu Santu sigui dirigí bo. Anto kon e ta wòrdu matá, rumannan? Kon e ta wòrdu derá? Atraves di boutismo, rumannan. E testimonio públiko i tambe e nasementu di nobo, ku otro palabra, e boutismo spiritual. Esei ta e aprobashon di shelu, ruman. Shelu ta aprobá ku bo a hasi e kanal korekto òf e proseso korekto. Ruman, si tin twijfel aden, bo por boutisá òf no, bo por bai boi awa. Ta simplemente ba drenta seku, sali moa pero nada no a pasa. Dikon? Pasobra e prome partinan bo no a asina, ruman. E ami no a muri, bo no a repentí, bo no ta kaba bandoná piká. Ruman, ki sentido tin di boutisá? Pero komo mi ke impreshoná hende, mi ta hasié tòg. Awor, bo por impreshoná hende, bèrdat. Pero ruman, nada no ta pasa den shelu, pasobra Dios bo skibi bo nòmber den shelu, boso nunka bo boutisá, ruman. Hesus di, Lo tin fiesta den shelu ora un pekador no boutisá, sino kombertí. Amèn? Awor lógicamente pa bo converti bo tin cu bautisa, pero no necesariamente paso bo bautisa ba converti. Hopi hende tin cu a bautisa nunca nan converti rumannan. Anto nan ta biba cu e falsedad, cu e fake news, nan ta simplemente e ideanan fake ey, fanta nan ta fanta tur dia ruman. I nan sa bon bon. Pero si bon kuminsá, bon por krese. Ta p'esei lokamente bon ta krese. Bon por desaroyá spiritual poko ta bai. Ruman, bon por madurá tampoko. Enton esei ta nan problema. Awor, komo ku nan no ke bai bèk, nan no ke hasié korektamente, ki nan ta hasi? Biba e bida fantasia, rumannan. A lo largo nan ta falta bai, nan ta falta bai. Bo tin ku falta bai. Ruman, kere mi, kere mi, si bo drumi un dia, no, nos pone bo, kue bo na soño, pone bo den santana, ora bo lanta, ruman, bo sa di kon bo ta bin? Pasobra bo bisa, Tur e ta drumi, ami a kansa. Sena kin ta lanta bisa ta bai. Ha? Ke mi rumannan, un hende bibu den santana ta sintié asina inkomodo, rumannan, meskos ku un hende morto meimei dje bibunan, ruman. Haló! Pasobra e kos korekto ta. Morto seka morto i bibu seka bibu, rumannan. Amen? Ruman, ora bo muri spiritualmente den iglesia ke bo mes ta bai, no ta kore ku bo mes ta bai. Pasobra ken ku ba drei wou ami, ne mi ta ta smile esaki, ma drei wou bo sigui smile. Mi ta seko ei. Ta ta seko ei. Pastor aki no mi lei ku neso. Mira e ta ri mi. Bo mira, bo mira dos ruman ta papia, ruman nan a drei wou bo sigui papia, pa kono pa kanda yega na stoi papia, e koko bo di maki tende ta nan derecho. Uhum. Den bo so di ta sa. Uhum. Na kita kansa si redu swa. Bese mi no ta gusta, mi ta bai video lugar ki ruman taba ku boso. Mi povo ta prediká bo ta bisa un ruman koi bo sa papia ku bisa Jesus mi bida. Ah, tene bisa Jesus, bisa pastor mi bida. E na kita si redu ruman. E na bisa Jesus, e ta mi nomo Jesus menshona. Ah, pastor menshona. Tur ko ku ma hasi, wenda bisa pastor e koi. Ruman mi povo sa ni ken bo ta. Tapo ku bo konsenshi, ruman. Anto asina diabel ta ultra bo, bati bo, ruman, kibra bo. Bo sa ke bo ta hasi? Bai! I bo no ta bin mas. Dikon? Pasobra nan ta puña, nan ta tira, ofende, nan ta ofende hende. No, ruman, tapo ku bo so. Ruman, si nan bisa, Ladron, si bo no ta, bo no ta ni trewa. Pero bo tabata bisa, Sa bo ke kens mara? Ke falta boso? Ke di ladron? Pasobra no hende no hende menshoná bo nòmber. Tapo ku bo so. Si bo no ta, bo no ta ni rel, ruman, pasobra bo no ta ladron. Pero ora bo ta, ruman, bo no por soporta e koi, ruman. Enton, esaki ta loke Dios ta bisando nos, rumannan. E pasobra, ruman, nasementu di nobo mester yuda nos komprendé, rumannan, ta un entrada den e mundu spiritual. Bo ta sali for di e mundu karnal drenta den e mundu spiritual, rumannan. E ora, lógikamente, si bo a nase, tin kresementu, rumannan. Anto e kresementu ei ba bo na madures, desaroyo, tur esei, rumannan, i esei ta bou di e paraplü òf e guia di e Spiritu Santu di Dios. Amèn. Ruman, ta nos, ta mi ku bo, ta e Spiritu di Dios. Pero bo tin ku someté einan, bo tin ku pone bo orguyo un banda, bo deskonfiansa un banda, i skohe pa konfia Dios. Nos sa, ruman, ku pa algun persona te ainda, tres, kuater, sinku aña, ruman, ainda nan por yega na e estado di por konfia Dios. Pasobra e mes ke hasié. Digo, e ke hasié na su manera. Tur ruman, e no ta bai. Nos mester por komprendé. Rumannan, simplemente e persona ku nase di nobo, rumannan, persona ku kombertí, rumannan, ta personanan ku a wòrdu formá, transformá pa e Spiritu Santu. Bo mester komprendé, ruman, nan awor ta kriatura nobo. Di akuerdo ku Beibel, dos Korintios sinku, e ta bisa, Ata tur kos a bira bieu. Amèn? A, a bira nobo. Ke men, rumannan, loke nos mester komprendé, e kos ku mi tabata hasi akinan, Gosa di dje, fiesta den dje, ku ta duna mi hasi mi importante, ku ta hasi mi taña apresio, mi taña homenahe. Ruman, ora mi kombertí ku mi bin aki banda, ruman, e kona dje banda un poko ta konta aki banda. Amen. Aki banda ta totalmente otro kos. Un otro bida. E bidanan ni sikiera parse otro. Dikon? Skuridat ku lus no parse otro den nada, ruman. Entonces, si bo kuminsá hasi aki banda e konan ku bo sa hasi ya banda, ta indiká bo ke bisa Dios, Señor, finalmente ta aki banda mi ke bai. Bo sa ki diabel ta hasi? Bin bisa bo, Ba mi ta bai ku bo. So ami ta henter un abuso bo ta akinan, mira kon bo ta sufri aki, bon por si e renchinan, bon por si e eyeshadow, bon por si, ban ku mi gawon! Bisa Jesus bo ta ban ku mi! Bon por si alcohol, bon por si fornicacion, ruman, bon por si nan aki ban, aki ban ta funciona! Ora diabel ta bai ku bo so, diabel ta haña un abuso. Pan ku mi! Aki nan bo ta hasi loke bo ke. Ora kaba nos wak bo drenta shelu, bo hasi loke bo ke no. Nos ta papia ku Dios, mi ta pidi Señor pa bo drenta tòg. Ruman, algun di nos ta kere, ruman. Ruman, bo sa ki ta tristu, algun di nos ta bia aki nan, lagando tur loke te nan. Ruman, anto aki banda bo nos ta kuminsá hasi e konan tiki tiki, ruman, nos ta kuminsá deal ku tur e konan temporal bèk. Ruman, kere bo por pretendé kiko bo ke, finalmente aki banda bo ta bin kaba, ruman. Amen. Ruman, ki sentido tin bai aba na keda biba e style aki? Riba si bo bai aba ta un bida nobo, un criatura nobo, bo a bira un persona cu e con aki dun keda trae bo lomba na 180 grado bo a bira. Cu hermano bo no ta contempla nan mas, nan a muri, bo a dera nan awa bautismal. Bo no por cuminsa haci nan trobe. Pasobra bo ta tenta diabel pa e tenta bo. Bo ta molostia diabel, bo ta provoke pa e tenta bo. Finalmente e ta tenta bo, ruman. Boso bon sa unda bo ke ta. Bo ta ta einan boluntariamente. Bo a bia aki banda, awor ku bo ta aki banda, bo ke ta einan bek. Finalmente ruman, algun a bai, nan a keda meimei. Nan a muri meimei, rumannan. Ni e banda ni e bai, nan a keda muri meimei. Bo sa manda Israel? E nan a ke muri meimei desierto, rumannan. Ni Canaan, ni Canaan, ni Egipto, nan a ke muri meimei. Ruman, algun di nos mester komprendé e hecho so, ruman. Si bo ta baki banda hasiendo tur loke bo ke, si Dios a konvensé bo ruman ta boluntario, boluntario ba beki banda. Amen. Niun hende no a forsa bo. Mira ke e pastor por hasi yamada pone bo yora. Mira ke pone bo kasi bo bisa e amo ki ta obliga mi, pero te ainda bo ta ta liber pa bin. En bai na bo sur ku eu bin pone bo kinan hinka bo den awa, mi ta batisa bo den nomber di Tata, Yu, nan ta bai ruman. Ba si'e boluntario tòg. Pero bo ke biba ki banda bo esta lia banda ta bai apresiá bo ta gañando bo mes bo ta perdiendo tempu i bo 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 periodo di desaroyo ta ta kaba ruman. Bo ta hopi kos e kristian ta hasi ki banda wak pretendiendo ku simplemente e no ta ki banda. Ruman ta ki banda bo ta mentalmente bo ta tende? Bo kurpo ta einan pero bo bo mente ta aki bo kurason ta aki. Dit ta loke nos ta papiando. Wak e pikanan aki, ruman. Rumannan, si bo te, ainda bo ta pegá den algun dje pikanan aki, esei ta un indikashon ku bo no ta kla pa bida eterno, ruman. Si ainda bo ta pegá, bo konosé bo piká, diabel konosé bo piká, Dios konosé bo piká. Bosan tres konosé piká ei. Oké? Diabel konosé bo piká, Dios konosé bo piká, bo tambe. Bosan tres, e koi ta sekreto den bosan tres. Pero skucha mi bon, Dios a pone esaki. Si bo ta pegá den un dje pikánan aki, apresiado, I si Hesus bini, bo ta keda afó. Osea, el a pone skibí, el a splika, el a mustra. Ruman, e tantu Proverbionan seis ku Jeremiasnan shete. Bo mester komprendé, apresiado, ku si nos a bini serka Dios, un ta Dios bo tin ku buska pa hasi kens. Buska manera si diabel kens, pasobra Dios bon bo gañ'é. Diabel no por lesa bo mente, pero Dios ka traé sa eksaktamente ki bo ta pensando. I Dios sa e motibu pa kual bo hasi loke bo hasi. Bo por buska tantu eskusa, rumannan, pero rumannan, si bo muri den un dje pikanan aki, òf si Hesus biña bo, rumannan, si bo ta den e pikanan aki awe, 2025, bo no ta kla pa bai shelu. A Pikanan ku ta mancha i kontaminá nos mente. Hesus a bisa, Wak, e kon aki ta sali fi den kurason, rumannan. Wak debe ser paden, pa bo komprendé, rumannan, pensamentunan, fornikashon, kon ladronisia, matamentu, adulterio, ruman, e tur e kosnan aki ta bini di paden, apresiado. No hende por mira ku bo tene. Rumannan, si bo hasié na skondí, praktikamente bo a konvensé henter iglesia, òf no, bo a gaña henter iglesia ku praktikamente no hende no mira bo. Kon bo ta gaña Dios? Kon bo ta gaña e Spiritu Santu? Sigui bi iglesia, ah, sigui bi iglesia, kanta maduro, mi ta tin Bijbel, mi ta kumpra un Bijbel awo, mi ta kumpra e buki les, mi ta wak maduro den les, ruman tur esei ta bon. Pero e kos ta bo tin ku arepentí i bo tin ku nase di nobo, bo tin ku kombertí ruman, esei ta e eshu, amen. E otro banda bo por hasié ruman, kualke hende por hasié, fake simplemente fake bida eterno ruman, fake ku mi ta safe, fake ku mi ta salbá ruman, fake ku mi arepentí, bo por fake. Bo por gaña pastor, bo por gaña ansiano, bo por gaña henter iglesia, pero bo por gaña doño di shelu, ruman. Bo no por gaña doño di shelu. Esas ta loke bo a soña ayer anochi. Ta nada straño ku bo ta lanta tardi so. Ki bo a soña? Nada. Seguro bo ta mira mira bo ta e soño bo ta smile. Ta ke a pasa bo? Ta bo ku ken e anochi ei? Ken? Ami ta tari? Si, abo ta tari. Ami ta tari, bo sa. Dios sa unda bo ta ta e anochi spiritualmente. Ke ke mi rumannan atrobe nos komprende, apresiadonan. Galationan rumannan. Pikanan karnal rumannan ku lo stroba Stroba, ruman, na nos drentamentu na shelu, ruman, e Reino di Dios. Mi ruman, kere mi, Dios ta pone kon aki skibí pa nos no bisa nos un sa. I Dios a pone den mi kurason pa mi present'é awe mainta. Nos ta yega na final e di kuater dia, ruman. E énfasis pa famia, ruman, no hende por bisa na nos sa. Ate aki. Pikánan aki, rumannan, kere mi, ta pikánan ku ta bai stroba hopi alma, rumannan. Hopi famianan of miembro di famia rumannan. Pasobra e kos aki nos no ta laga nan bai. Ruman, por no stop di hasi kos aki nos no skohe pa hasi Dios su boluntat. Amen. Si no kere mi ruman, kon duru ku bo ta, bo ta manera Samson, Dalila ta pone bo drumi. Ruman, e uniko manera bo binse ka Dios pa bo komprende rumannan. Galationan kapitulo sinku rumannan. Dios a menshoná kasi diesnuebe nan, ruman. Revelashon, e último buki di Beibel, ruman. Dios ta bis'é, Wak bon ku e ta pone, ruman. E kobardenan, e inkrédulonan, e aburridonan, esnan ku no ta drenta, fornikador, hasido di brua, ruman, nan no ta drenta! Ruman, no pasobra Dios ta kruel, pero rumannan, pasobra ta sierto rason pa kual Dios ta saka nan for den shelu, ruman. Dios ta saka piká for den shelu. Ku Lucifer a orkestrá, ruman. Dios por laga piká drenta bèk, rumannan. Nos tin un ta bari kas manda shushi pafó, kabes sosegá bari bo shushi manda paden bèk. No no ta hasié rumannan. Enton Dios tampoko. Si Dios a saka maldat for den shelu, no ta permití dentro nunka mas. Lo p'esei mei mei di maldat Dios a puntra, Bo ta skohe bida eterna? Si bo ta skohe bida eterna, bo tin ku separá for di maldat. Bo ta kla p'esei? No, Señor, mi lo ke. Anto ora e dia bo ta kla, bo ta bisa mi, pasobra e dosnan no por ta huntu. Si bo ke tin piká, bo no por tin mi komo Dios. Si bo tin bo piká, ami ta separá. Si bo tin mi, bo tin ku separá for di bo piká. Amen? Rumannan, dosnan ta bai huntu. Stòp di gaña nos mes, ruman. Tia ta haci koki pa añosnan. Te ora ke wòrdu gará, ruman. Pero ruman, Dios sa rato, bo a tende? Bo ta kla pa bida eterna? Bo ta kla pa bida eterna, ruman? Bueno, e piká di mas chikitu, skucha bon, e piká di mas chikitu duna, ta duna, ta duna un testimonio ku bo no ta kla ainda pa bida eterna. Amen? Bo no ta kla. Bo por pretendé, hasi komo si fuera bo ta kla, pero esei bo ta bes ta gañando hende. E Spiritu Santu bisa bo, Mi yu, si mi no permiti, si bo no permiti mi konvensé bo, si e pikai, e pikai ta separá bo for di Dios. Si Dios no por separá bo for di bo, separá bo for di bo piká faborito, bo piká faborito finalmente lo separá bo pa semper for di Dios, rumannan. Ma e kòke no ta joke. Hesus a muri, rumannan, ku sla, ku moketa, ku bòftá, ploso nu riba un krus. Ruman, e kòke Dios ta tum'é hopi na serio. Pasobra no ta nos a karga dor piká, ruman, nos ta hasi dor piká. Hesus mester a karg'é, rumannan. Ku ruman, bo no kere bo ku e kòke ta bai fásil. Ma Dios ta preferá tene tene bo pafó e shelu ku bolbe laga bo drenta den e kondishon aki pa bo shusha shelu atrobe. Skucha mi bon, rumannan. Dios ta tene bo pafó. Amor, e ta amor, e ta, pero ruman, Dios ta hustisia tambe, amen. E ta miserikordioso. Ruman, Dios no ta bai kore e risiko atrobe. P'esei e ta duna bo chèns, espasio, pa bo hasi tur e pikánan ku bo ke. Dia bo bisa, Señor, mi no ke kombertí, e ta bisa bo ta okey. Ruman, Dios ta bira bo enemigu. Abo mester kòrda ku bo dianan ta kontá. Pero ruman, si bo binse ku Dios aki banda, ruman, no pretendé ku bo por tuma Dios hasi kens, rumannan. Bo por skupi den kara di Dios. Tuma posishon den iglesia kaminda bo sa ku bo ta den piká, ruman faya ku Dios, hòrta Dios, ruman Dios sa, pero ta loke ta pasa bo tempu, bo tempu, bo periodo di arepentimentu ta kabando ruman. Kisa bo ta kere ta bon hasi den piká bo ta ku no hende un gara bo. No ruman, ta Dios su grasia ta hopi, amen. Pero ta un kaminda ke Dios su grasia ta basta, Dios ta bisa the bus stopped here. Man Dios stima nos tur, pero e stima abo mas ku no hende. Amen. Si el a husga nan, rumannan, e ta husga bo tambe. Pero kisas, ruman, nos ta bon bezig. Si un hende no a gara mi ainda, ruman, ta hende no a gara bo. Ta bo no ta komprendé. Stòp bo tin ku stòp, apresiado. E deseo, ruman, perdon, e desobedensia mas insignifikante, mas invisibel, kasi nun hende no a mir'é. Ta konfirmá ku bo no ta kla pa bida eterno, ruman. I Dios ke pa bo ta kla, ruman, pero úniko manera bo ta kla ta bo skohe pa bandoná desobedensia, ruman. Pasobra kuné bo no ta e shelu. Stòp di gaña bo mes. Rumannan, stòp di gaña bo mes! E no ta sosodé! Hesus no ta bai Kalvario atrobe, nunka mas! Abo mester apresiá loke el a hasi na Kalvario 2000 aña pasá, amèn? Ruman, ku ta nos mes mester bai Kalvario, bo por imaginá bo ban serio, rumannan. E rechaso boluntario di e boluntat di Dios pa apliká esun di mi, esun di bo, rumannan skucha bon, ta un evidensia sigur ku bo no ta kla pa bida eterno. Danki Dios, Hesus no a bin, so bo no ta kla. Bo ta gañando henter iglesia, henter bario, henter famia, tur yu, kasá ku tur hende bo ta gañando, pero bo no por gaña Dios. Bo no por. Romanonan ocho, Rumannan, awor no tin ningun kondenashon mas. No tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu. I versíkulo dieskuater ta bisa bo, Rumannan, ta ora e Spiritu Santu ta guia bo, ora bo ta bou di e guia di e Spiritu Santu, e ora ei bo ta un yu di Dios, ruman. Amèn? I rumannan, skucha bon, no ora bo ta borotá, Yu di Dios mi ta. No, ruman, ora Spiritu Santu ta guia bo, e ora ei bo ta bira yu di Dios. Bo ta haña derecho anto pa bira yu di Dios, ruman. Ta pa loko ta bira yu di Dios, ruman. Ta den mente, no, ta den konvikshon. Ruman, ora bo ta yu di Dios, outomátikamente Spiritu Santu ke ke hasi, ruman, produsí e fruto di Spiritu den bo bida. Nos mester komprendé, ruman. Ante e proseso di e fruto aki, rumannan, pa nos komprendé, no, tempu ta bai pèrdè, rumannan. Fiam un par di minuto mas. Mi ta bin, ma mi ta kansa, rumannan, atrobe. Mañan mi ta bin, mi ta bin mañan. Pero dame un chance kaba, a lo menos kaba, fiam un par di minuto, ruman. Ta algu eksklusivamente, ruman, di e Spiritu Santu ku por ku por wòrdu hañá solamente komo resultado, skucha bon, rumannan, di un proseso. Rumannan, nase di nobo, risibí e fruto di Spiritu ta otro, rumannan, for e boutisá i for di risibí e don di Spiritu. E don di Spiritu ta algu ku Spiritu Santu ta para pafó, usa bo, ta un kapasidat, un un abilidat, rumannan, algu ku inhumano ku e Spiritu ta usa abo komo instrumento pa hasié. Esei ta don. Pero, rumannan, e fruto di Spiritu ta algu ku Spiritu Santu produsí den bo. Anto p'e produsí den bo, e mester bin paden bo. Pasobra e bo para pafó hasié, e tin ku bin paden, anto paden e ta produsí el'e. Amèn? Ke men si e Spiritu Santu no hay aseso den bo bida, lubidá riba asuntu di fruto di Spiritu, ruman. Bo por sigui kanta tuko, ala pidi Señor tuko, pero rumannan, si bo no permití Spiritu Santu drenta, no tin nada. No ta konsentrá, pero bon, ma e propósito di kual, di e kuartal aki, pa nos komprendé, ruman. No ta konsentrá kon nos ta mas amante, mas bondadoso, mas fiel òf mas pasiente, rumannan. No, sino kon nos ta permití e spiritu santu, rumannan, biba den nos. I rumannan, sa ku nos por pasa nan, pero bo komprendé, rumannan, nase di nobo den spiritu santu ta un proseso, wèrdè ne? Bo mester muri. Ruman, e loke ku no muri den e trayektoria di Dios, den Dios su fórmula, naturalesa, algu biba bèk mester muri. Tur pipita, tur tur simia mester muri si no por bin bèk. Enton ruman, ami ku bo menko, ruman, si nos ke bin un otro persona, bo e promé mester muri, bo no por ta dos hende bibu, un karnal, un spiritual, e no ta bai. Bo por tin e konsepto, bo por tin e ideanan, pero realmente pa esun biba, e otro tin ku muri. Amen? Juan ku ta tin dos kachó, un pretu un blanku, ruman. Ora ku e kachó blanku gana, ke ta hasi, rumannan? Simplemente no duna e kachó pretu kuminda. I ora ku e visa versa, rumannan. I asina tabata trasen. Ruman, ta e kos ei nos mester komprendé. Ruman, si bo ke pa bo bida spiritual ta up to date ariba, bo tin ku stòp di alimentá e bida karnal. Stay wak e komo bo ta wak, stay lesa e komo bo ta lesa, stay bai kaminda bo ta bai, stay kana kena ku bo ta kana. Ruman, si bo no hasié, pretendé bo ta pretendé, ruman. Sa bon bon ku bo ta bibu bibu karnal, ruman. Bo ta bibu karnal, ruman, spiritualmente ntei. So bo ta nan dos. Si esun òf e otro, ruman. Te bo nos por komprendé, ruman. Oké? Ah, oké. Kualke, algu ke ta straño aki, pero ban ban tur kaso. Anyhow. Ruman, banda e fruta di spiritu. Ruman, e fruta di spiritu di akuerdo ku Galationan sinku. Ruman, goso ta amor den ekspresá. Pas ta amor den deskanso. Pasenshi, amor den kantidat. Kariño, rumannan, ta amor praktiká òf den práktika. Bondat ta amor den akshon. Fieldat ta amor, rumannan, na prueba. Mansedumbre, ruman, ta amor bou di preshon òf disiplina. Rumannan, dominio propio ta amor den kontròl. Rumannan, e fruta di spiritu no ta frutanan, ta un fruta. Antes e ta amor. Ruman, si bo tin e fruta di spiritu, bo tin amor, i si bo tin amor, bo tin tur ingredientenan. Amen? Kimen bo por komprendé, ruman? Ta straño ku bo bisa un bia un kristian dies aña no tin e fruta di spiritu ainda. Pasobra segun e ta un ta buska nan. Mi ruman, ta esun so bo permití e Spiritu di Dios konvensé bo di e amor di Dios i bo kuminsá pone e amor na práktika, bo alkansá e fruto di Spiritu, rumannan. Amèn. Esaki nos mester komprendé, apresiadonan. Ta p'esei Salmo ta bisa nos bon klaro pa nos realisá, oke? Rumannan, tin peliger awor pa esnan ku no produsí e fruto di Spiritu. Bo wak, ruman, wak, wak, palabra sumamente bo usa mas dilanti, tempu ta bai. Rumannan, tin peliger. Dikon, ruman? Si bo no produsí fruta, no señal ku bo no a kanda ku e Spiritu Santu òf Spiritu Santu nunka no a biba den bo. Ruman, esei ta hopi erg, ruman. Pasobra e úniko garantia pa nos bai shelu ta si e Spiritu Santu a habesá e trabou, seya nos i prepará nos pa bida eterno. Amèn. No tin otro agente, ruman. Ta Hesus ta bai hasié. Hesus ta kumbiní boso, mi ta bai. Ora mi bai, mi ta manda e Spiritu Santu. Ora e Spiritu Santu bin, L'e guia boso den tur bèrdat, l'e prepará boso, l'e seya boso, òf konvensé boso di piká, di hustisia, di huisio, i seya boso pa bida eterna. Amèn. Sa ku nos ta kansa, rumannan, e orario ta fafelu. Ruman, pero mi ta kòrda, bo ta kòrda e sindrom di Saul? Ruman, Saul ta tin un sindrom, ruman. Ku Saul ke hasi loke hopi, òf Saul tabata hasi loke hopi kristian ta hasiendo awe, ruman, manipulá. Ruman Saul, Dios a mand'é riba un mishon, bo ta bai saka amalekitanan, bo ta mata tur hende. Tur ta pekador, tur. Mi ta kita rais. Dios di, Mi ta snoei piká, mi ta rank'é ku rais. For di baby, muher, tur. Tata, wela, tanta, tio, tur. Ranka nan, mata tur amalekita, pasobra den mi bista tur meresé morto. Ruman Saul a bai, i el a bin ku e rei, anto ku un par di baka, ku un par di kornan, rumannan, p'e bin bisa Dios simplemente, Señor, mi a kumpli ku e boluntat di bo. Nos ta habla cumpli cu e boluntad? No, rumannan. Asina hopi di nos ta haci. Rumannan, nos ta scucha Dios hopi minta, scucha Dios siman pasa, scucha e djarason, djadumingu scucha e djarason, ma ruman, sorry, mi boluntad si Dios mester comand'é esaki ta di mi. Ami ta keda practiqu'é. Ruman, esei exactamente sindrome di Saul. Ora Samuel yega, Samuel, m'a cumpli cu boluntad di Dios. Samuel di Nancy, ta ki e bestianan cu mi ta tende? E di, no, tende nan. Ta iglesia, ta iglesia montaña, ta ami ta bon bon iglesia montaña, ta rumannan di iglesia montaña. Ta nan. Ma finalmente, bo sa ki Saul, Samuel mester a bis'é, Saul, te aki Dios siga ku bo. It's over. Komo ku bo no ta skohe pa pone Dios su boluntat di bo, bo ta keda insistí, anto te aki nan Dios siga ru. Ma nos no ta kòrda historia di Saul. Finalmente, lo mas a ku ora ku por haña Dios a bisa ku diabel, ma diabel finalmente a siñ'é pa mata su kurpa, i Saul a kita su bida. Ma e mes a kita su bida. Ora ku Dios ker a salb'é, rumannan, Saul mes a kita su bida. E mes pone su lansa drumi riba dje, ruman. Hallo! Un hende ku Dios tabata papia ta ta lider, Dios ta guia e. Rumannan, skucha mi bon awe meinta. Un ta bai pa bo nòmber, un ta bai pa bo famia, un ta bai pa loke bo tin, ta bai pa loke bo ta dispuesto pa aseptá di Dios. Amen? So, ruman, e ta bai pa nòmber. Ruman, mesun ku ta esa punto final, Hesus tambe menko. Ruman, Hesus a bisa den Mateo shete, wak, el a bisa, No ta tur esnan ku bisa, Señor, Señor, lo drenta. No, esnan ku kumpli ku boluntat di mi Tata. Rumannan, nos tin problema pa apliká Dios su boluntat, kaminda mi ta ripará ku di mi tambe por bai. Mira, laga nos aseptá boluntat di Dios, amen. Mira, e boluntat di Dios ta eterno, e ta protekshon, e ta transformashon, e ta kambio, e ta tur kos, ruman. Pero, ruman, nos tin ku asept'é si. Pasobra nos problema ta, ruman, ku nos ta bringa ku e boluntat di Dios. I rumannan, ku ariba e piká aki, kuminsá di sera, rumannan, tin un piká ku ta piká kontra Spiritu Santu. I rumannan, e definishon di Spiritu Santu ta asina aki pa bo komprendé. Ruman, ta rechaso persistente, no ta un kos, rumannan, ku Dios ta apliká un bia bo a kometé. No, ruman, ta un estilo, un sírkulo bisioso ku bo ta rechasá e Spiritu Santu konstantemente. Ya Dios ta bisa bo e loke mi ta bisando bo awo aki, no pa promé bia, pero ainda bo ta mesun kaminda. Pero por ta, ruman, esaki ta e último bia si. Por ta esaki ta e último bia. Pasobra ai ta bo ta mesun kaminda. Rumannan, nos mester por komprendé, ta e skoho pa keda den e pos di skuridat maske Dios ta yama mi pa sali, Dios ta saka man pa sali. No, mi ta sinti mi bon den dje. Ruman, ta e piká no rekonosé, no arepentí, ni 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 konfesá, ni bandoná. Ruman, e no por haña pordon. Ruman, e piká ku bo no konfesá, bandoná, arepentí p'e bo no por haña pordon. E ta abrí den bo bida ainda. Hesus no por skibi patras di dje pordoná p'e sanger presioso. Pasobra bo no a konfes'é, bo no a arepentí di dje, bo a keda praktik'é. Kisas bo no ta praktik'é den klaridat, pero bo ta praktik'é na skondí. Bo por laga praktik'é henter siman, bo ta hasié dos bia pa siman. Pero pastor no ba man. No, ba piká bon por ba man mi amigu. Bon bo e sapia, piká ta stop bo tin ku stop den nòmber di Hesus ruman. Kòrta basha bou. Si ta bo man kit'é afó, kapi man pa mi. E e mi man ta òrta ku mi por komprondé ta slengu pero ta òrta. Kap'e pa mi. Ruman ku te wowo saka e wowo. Ku ta lenga kape lenga. Yo bo bai salba ruman drenta reino di shelu sin niun of intenshon pa Hesus bo ta ña tur na kaminda. Ruman ku bo laga nan stroba bo aki bou. Man nos tur tin pika faborito ruman nos tin ku skohe pa lag'é. Rumannan pika di arogansia, pika di orguyo, egoismo rumannan stop! Hende ta mira bo, Dios si. Man ta pica cu Dios nunca lo por pordona, no por, no ta por rumannan. Ok, ruman forma wak, forma nan pa bai pica impordonabel ruman, persistente, man si sa bo caba. Ke man insisti den persistí ruman, pretende. Ok, wak cu Elena White ta pone men cor rumannan. No cu Dios no ke pordona, sino pasobra rumannan e persona no, e pica aki e persona no ta desea di busca pordon p'e, ruman Dios no por pordona. Di cierto las kenta, porque mi hermano pa bo comprende, ruman resultado final ta dos escoba. Ruman un y dos trapi na bo ta subi. Ne mira man cu ta subi e trapi di candela, ne mira bo mawe mi inta, ken a subi e trapi di candela? Ruman sea sincero cu bo, pastor ahi dje nan ki bay. Ma ne hopi di pastor, mi ka bai fiano, so mi tuma Michael Jackson, mi tuma Kenny, mi tuma Thor, e tin stuenan ki ta tuma ya. Mi na bai a kominda nan pa mi, ami ta bai djei. Ma un dje trapi nan ki bo ke subi. Bo por sinta pretende pensa loke bo ke awe minta. Bo por ta hasta kontra di e mensahe, pero un dia un dje do trapi nan ki bo ta subi ruman. Ami por muri, bo mes tambe por muri, pero un kos ta sigur, un di nan dos bo ta subi, bo no por subi tur dos. Bo no por. Ta awe bo por skohe fe awe ruman kua ta kuasi. Ta un so bo por skubi ruman. Sea e trapi ku ta hiba na bida eterna òf e trapi ruman ku ta hiba na morto eterno. Pero ta bo eskoho. Ruman mi ke hasi orashon e minta pa nos sera. Ba mete sinku minuto pa hasi orashon. Despues mi a kaba mas ta molestia rumannan. Kisas rumannan ta invita mi mas pero no ta nada. Mi hasi loke Dios bisa mi si. Ruman den mira trus nawe minta ku ke bin dilanti bisa e pastor resa pa mi pasobra mi ke bai fierno pero mi ke bai sin problema sin niun doló. Mi ke bai suave. Si otro persona bin dilanti. Ruman nos ta hasi el e fer. Ey, ruman ta bin aki? Fierno, no ruman? No, entonces e prome ta yamar pa fierno. No bai leu, aha. Ok, ruman tin un persona nos ke hacer fer, ruman, mi sabi den bo kurason por ta ta fierno bo ke bai, pero bo tin bergwensa bisa nos awe mainta. Tur koko bo ta hasiendo, tur koko bo ta bibando, e koko bo ta hasiendo nai, bo sa bon bon unda bo ta bayendo. Pero bon ke bisa nos. Pero Dios sa, ne? Dios si sa. So bo ta hacié bon. So bon ke bisa nos pa nos reza pa bo. Pero bo ke fiar winti bo ta reza mi ta reza pa bo. Señor yud'é comprendé. Pasobra fiar ni diablo ke bai, ta bai di ku bai. E mes no ke bai. Ruman tur esnan awor ku ke bai na otro banda, e caminda di amor, husticia, berdad, humildad. Si bo ta e persona be mi intra, no bo bin pa bo ke bin dilanti pa mi haci oracion. Einan mi tambe ta bayendo, ruman. Sa ban resa, ruman, pa Dios tene nos fiel riba e kaminda aki. Bin, bin dilanti, ruman, bin dilanti, sin bergwensa, no tene miedu, bin. Bin, rumannan, hasi manera ta saki di vuelo. Hopi orashon. Dios yuda nos, rumannan. Bin, bin mas dilanti, bin mas dilanti, pero Dios nan patras espasio, ruman. Bin dilanti, bin, rumannan, bini, bini. Bin ta mordo, rumannan. Bin, bin dilanti, rumannan. Ma pa bo bo ta bin, no ta pa mi. Ami ta aki nan kaba. Bin dilanti, ruman, bin mas dilanti, bin mas dilanti, ruman. Tene bergwensa. Keda leu ta bergwensa, ruman. Bin serka Jesus. Rumannan, bin dilanti. Ruman, mi ta, nos ta kabando un siman, un siman, kuater dia di énfasis, rumannan. Ruman, nos por kab'é otro manera. Dios ke mira ku si ainda e echo ku bo nòmber ta skibí den su buki di bida, ke e tin ku hasi? Ke e tin ku laga e keda òf e tin ku sak'é afó? Esei ta rason, ruman. Anto ora mi ruman e manifestashon di bo aki ta bisa Señor, ok, por lo menos Señor, mi tin ku na e drecha pero laga e keda. Pero hasi mene bo ntende, hasi mene bo un santo komo Dios ta papia ruman nos ta komprende. Pero bo por bisa no ku Dios no dabo un chèns. Esei bo no por bisa, nos ta testigu ku Dios a yama bo, el a invita bo pero bo ta tèrko sufisiente, bo ta asina duru ku bo no ta bin. Kore asina pa morto, kore asina pa desgrasia, kore asina pa fièrnu, asina bo ta kore pa fièrnu. Pero Dios a yama bo ora di bin dilanti ruman. Humildat, ruman. Ruman, ta nos no por salba nos mes. Bo por sigui pensa loke bo ta pensando, aktua loke bo ta aktuando, pero pa bo salba bo mester Hesus, ruman. Sorry, bo mester di Cristo. Un no tin otro manera di salba. Niun hende no por salba bo. Ni bo frei, ni bo kasá, ni bo parti di bida, niun hende, ni pastor, ni ansiano, nobody. Solamente Dios, amen. Bo tin bèrgwensa di Dios? Man, Dios mester tin bergwensa di nos, ruman. Mi sa unda sali ku hende tin bergwensa di Dios, ruman. Ruman, bo sa dikon Dios ta teima asina tantu? Bo sa dikon Dios ta ferfelá asina tantu, ruman, pa salba bo? Pasobra Dios no por kria bo trobe. Ruman, Dios no por kria bo nunka mas. Nunka, nunka mas Dios no por kria bo, ruman. Skucha mi bon, Dios no por kria bo nunka mas. Si Dios kria mes, ta un kopia di bo, ta un bia por a traha bo bon, ruman. Ta p'esei ke salba bo. Pasobra nunka mas siendo Dios e no por krea bo. Ta un kos ke N por hasi. So ke ta por lenkansa su grupo ta sigui ruman. Le la wake up masha dia ruman. Pero bo ripara ke N por? Seis mil aña e ta lucha pa salba hende ruman. Pasobra e no por krea nan bek. El a stima nan asina tantu e ke pa tur salba. E sa ku tur ta bay salba. Pero por lo menos e ta duna tur hende fair chance. Rumannan otro hende ta pensa di ki dia Dios ta kaba mundu. Ruman ainda Dios un par hende mas pa salba. Amen. E un dje problemanan ta ruman, danki Dios un kab'é ruman. So aki sa mi ku bo ta afó. Tra laga drei te awoki ruman, ku ami ku bo tin e chèns di por tuma e desishon. Ruman, ta kostá bo pa bo stima Hesus? Ta kostá bo pa bo stima Hesus, ruman? Kiko Hesus tin malu ta hasi ku bo no por stim'é? Kiko Hesus hasi malu ku bo no por stim'é? Kiko bo ta pensa Hesus por hasi bo malu ku bo no ke stim'é? Pasobra manera nos ta Hesus a stima nos, rumannan. Mi ke stima nos di kurason. Ken bo ta haña muri pa bo? Bo frei stima bo. E ta bisa bo ku she palabra, ora e muri ta dera bo. E ta buska otro un frei. Muri pa bo ta henter mete otro kos, ruman. Antes bo tene tin dos nir, nan ta saka un duna un. Ruman wak pa bo un nir, bo ora e muri ta yega sin bo haña nir, nuende no ke duna nir mas. Awo si si mi dun'e antes esun otro faya awo, ruman ta imagina bo ta imagina. Yuda e persona no, di dje nan a kaba kaba. Pero hende bira duru ruman, pasobra amor a kaba ruman. Ruman nos ta existi, pero ruman nos no ke praktika amor. Nos ta konsidera stima ta pèrdida, stima ta simplemente desepshon. No, ami no ta stima. Ruman, Dios ta bisa nos, nos tin ku siña stima, amèn? Ruman, si nos ke stima Dios, nos tin ku stima nos próhimo. Ruman, si bo no por stima bo próhimo, bo no por stima Dios, ruman. Fake bo ta fake e koe. Tu bo por hasié bon. Ruman, bo no por hasié tur dia, bo ta kansa. Tene manda di persona banda di bo manera un famia, rumannan. Manera un famia, so ruman, nos tur ke bai shelu. Ruman, mientras mi ta bai resa, tene man di un persona asi. Mientras mi ta bai resa, no resa pa bo. Resa man pa e persona ku bo tin su man tene. E ta resa pa bo, trankilo. Resa pa e persona i, Señor, permiti ku ora mi yega shelu, por lo menos lo mi tin man di un persona. Por laga ta e persona aki, pero mi tin un man di un persona tene. Dikon boso nan a resa pa mi? Bueno, ban papia ku Dios. Kuater dia di énfasis, ruman, bo sa unda bo ta pará. Ami ta resa, ruman, pa bo kaya bo kara den direkshon di bida eterna i no den direkshon di Egipto, ruman. Pasobra mi ta garantisa bo, p'e tempu ku a sobra bo no ta bai yega Egipto. Nos ta muchu seka salbashon, ruman, muchu seka bida eterna, pa awor ku nos bira bèk. Papia ku bo Dios, ruman, i mi ta sera ku orashon. Resa pa e persona banda di bo. Soberano Dios, Eterno Tata, danki Señor, danki, danki pa Jesus. Señor, danki pa Jesus ku den nos kurason awe meinta tin e speransa bendishoná, ku apesar ku nos ta wòrdu batí, ultrahá, masakrá, Señor, molostiá, fèrfelá ki bou, Señor, un dia, Señor, un dia no muchu leu for di awe, nos lo ta ku Señor den Señor su patria, den Señor su reino pa eternidat. O Señor, nos tin debilidatnan, nos tin pikánan ku nos tin ku vense, pero Hesus, bo ta e úniko ku nos por pidi yudansa, pasobra abo no solamente ta komprondé nos, pero bo ta e úniko ku a vense piká den tur su forsa, Señor. Eterno Señor, nos no ta pretendé nada, nos ke pidi bo honestamente, sinseramente, yuda nos, salba nos, Señor. Libra nos for di e pago di piká, Señor. Libra nos for di e poder di piká, Señor. Pasobra un dia nos ta mira ku lo Señor lo libra nos for di e presensia di piká, Hesus. O Señor, yuda nos pa nos ta humilde. Señor, algun a bai pèrdí pa motibu di e ternidat, terkedat, Señor. I nan ta derá awe sin speransa. No ku Bo no a yama nan, Señor, pero nan a Tabata sufisiente humilde pa bin serka Bo, Señor, i awe nan ta derá sin speransa, Señor. Ki tristesa! Ki doló, Señor! Pasobra ora ku nos tur resusitá, si nos tin ku resusitá, òf nos tur wòrdu transformá, Señor, e personanan aki lo no partisipá, Señor. No pasobra Dios tabata den Shelu será, pero pa ora ku shelu tabata habrí, nan no tabata tin interes pa drenta, Señor. Señor, por ta nos yunan, Señor, por ta nos bisiña, por ta nos partner di bida, por ta nos kasá. Por ta nos koleganan di trabou, por ta nos koleganan di skol, o Señor, yuda nos resa pa nan. Señor Spiritu Santu, yuda nos resa pa nan. Manera nos a resa awe mainta pa nos ruman ku nos tin su man tené, Señor, yuda nos resa pa nos bario, pa nos gobernantenan, pa esnan, Señor, ku ainda por wòrdu salbá, pa esnan ku ainda, Señor, no a kometá kontra e piká kontra Spiritu Santu, ku esnan ku ainda, Señor, por risibí salbashon i bida eterno, Señor. Nos ta pone nan bo dilanti, Señor. Señor, komplementá nos famianan. I si tin famianan akinan pará, si tin mamanan akinan ku nan kabes tan baha, pero den nan kurason tin un doló pasobra nan yu no t'ei, Señor. Señor, i si e yunan aki ta bibu, bo tin poder, Señor. Nos ta rekonosé ku bo tin poder. O Spiritu Santu, yuda e mama aki sigui resa pasobra ainda no ta lat. Señor, bo a salba un ladron riba un cruz na ultimo momento. Bo mester por salba nos yunan, nos casanan, nos partnernan di bida. Señor, bo a bisa bo ke forma y tata na e yunan, yunan na e tata, prome cu bo bin. Señor, yuda nos haci el. Ta nos aki, usa nos como instrumento. Manda nos meimei di nan, Señor. Laga nos yama nan, manda app, manda mail, loke sea, Señor. Dis bisa nan cu tin un Dios cu a stima bo asina tanto cu e tin gana di pasa eternidad hunto cu bo. Señor danki, danki y danki Señor, pasobra al final niun hende no por stima nos manera abo Señor a stima nos. Ta nos oracion den e nomber riba tur nomber, e nomber di Cristo Jesus. Amen. Bis'e pasobra bo tin su mantene sea cla pa bida eterna. Awe merdia nos kier a yama Dios danki. Danki pa e siman di Hogar y Famia. Nos ta yam'el e danki na e manera kon el a guia e siman y tambe kon el a guia nos, tambe kon el a instrui nos, kon el a instrui nos durante henter e siman, e dianan di siman di e programa. Y tambe nos sa tambe cu e lo bay yuda nos tambe duna nos e forsa y e Spiritu Santu pa nos por pone esakinan den practica di nos bida. Tambe nos kier a gradici henter iglesia, tur cu tabata presente, pa e sosten, tur cu a duna nan sosten pa e programa aki. Nos ta gradici boso. Tambe nos kier a gradici. Nos presidente, Pastor Ramirez Jansen, ku Dios a guiele ku su Spiritu Santu asina ku e por a trese e partinan aki pa nos. Pastor, Dios bendiciona bo, Dios bendiciona Pastor su hogar, Pastor su famia, Pastor su ministerio y ku Dios por sigui derama Pastor ku e dobbel porcion di su Spiritu Santu. Awe meinta nos kier a corda tur nos rumannan cu nos ta bay termina awe nochi. Nos ta warda pastor tambe cu pastor su famia. Tur tur nos rumannan, nos ta bai terminá kuartu pasá di shete awenochi ku nos nos ta bai fèrf i pinta manera nos ta mira riba e muraya aki. Si nunka bo no a fèrf pinta, bin awenochi bo ta bira kon profeshonal lo bo bira. Ora ku nos bedei bo ki bo tin ku hasi, bo ta mira kon abo ta hasi bo arte. Kòrda ku mester bini ku nos mesanan pa nos por sinta na mesa. Si bo no ainda bo no tiende pa bai buska bo mesa pa bo, nos ta nos por pero bo tin ku bisa nos. Tin ruman ku a bisa nan ta bin ku nan kama di abri abou, si bo no tin problema bo por hasi esei tambe. Bon, anto mi kier a bisa bo ku el a bai ta algu masha masha dushi mes. Den famia nos ta bai pinta, komuniká ku otro i lo bai tin algu di kome, algu di bebe. Masha dushi, nos ta bai pasó anochi masha dushi mes. Wak pa bo no keda afó. Nos ta bai saka regalito tambe, dus zorg pa bo ta na ora, bo por ta esun ku ta bai gana e regalito ei. Mi por bisa nan un di e regalitonan sigur? Ok, bon, mi no ta bisa. Dus zorg pa bo t'ei. Mi ta sigurá bo atrobe, lo bai ta un anochi masha masha dushi mes. Dios benshoná kada un di boso. Kòrda bin trempan asta ku nos por set up e mesanan pa nos por kuminsá na ora tambe. Kòrda bin ku bo stul tambe pa sinta ariba. Esnan ku ke sinta na stul anto. Bon. Mi rumannan, mi kier invita kada un pa lanta para. Nos ta ban terminá ku nos himno tema. Nos tur cantando. Nos ta bini huntu como famia nos ta tene man huntu pa nos duna alabansa na Dios ku a manda su Yu. Como un famia. Como un famia. Nos a scohe pa sirbiele pa semper. Y nos sa cu nada mas ta importa. Ta nos decision. Den adversidad, manteniendo nos fe, nos lo keda uni te ora Cristo bin. Ami y mi cas, nos lo sirbi Señor. P'esei rumannan, skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi? No laga nada stroba, por skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Felis ta nos kas. Felis ta nos kas. Ku Hesus den famia, felis ta nos kas. Felis ta nos kas. Skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi? No laga nada stroba, por skohe pa Dios. Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ban kanta un bia mas ku Hesus den famia. Nan a tene ku kanta mi rumannan. Amen. Nos resa. Awor. Na esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para sin kulpa den presensia di su gloria ku gran alegria. Na e úniko Dios, nos Salbador, pa medio di Hesukristu nos Señor, sea gloria, majestat, dominio i outoridat, promé ku tur tempu i awor i pa semper. Amèn. Bon dia.